да тоол тугу хайдарыахтарай. Оннооҕор улахан дьоннор хайыыллар буоллаҕа дии. Ыарырҕаталлар. Ону уонна кинилэргэ туо ийэ кут буоллаҕына кинилэргэ ити туох өркөн өй. Ити бийэ ол халааһынын ханна көрүөхпүтүй сөп диэтэххинэ ити Ойуунускай Кыһыл ойуун диэн туо поэматыгар драматыгар көрүөхпүтүн сөп. Онно Кыһыл ойуун этэр буолбат да икки ойууттар онно киирсэллэр. Саһыл ойуун уонна Кыһыл ойуун. Саһыл ойуун буона курутун этэр. Дьылҕа дьылҕа диэн күүстээх дьылҕаны кытары киһи утары барбат диэн. Оттон Кыһыл ойуун буонна этэр киһи өлбөт өйүнэн диэн, өркөн өйүнэн диэн. Ол аата буоллаҕына, мин бастаан хайдах эрэ сатаан үчүгэйдик өйдөөбөт этим. Тоҕо ол киһи өлбөт өйүнэн өрөгөйдүөхтээҕий диэммин. Тоҕо ол өй өлүө уһуохтааҕый диэммин. Оттон бу туохха дьэ үөрэххэ тиийэммин дьэ ону чэһин хасыһан инэн-манан ол Далай Лама үөрэхтэрин көтүппэккэ сырыттым. Ол онно буолла кинилэр диэн эрэ бу ийэ куттара диэн таҥара өйө диэн эбит. Киһи өйө диэн туспа, ол киһи өйө диэн ол кэтэх өйө да диэн киирэр, илэ өйө да диэн киирэр, ол барыта тугун кытары ситимнээх, буор кутун кытары ситимнээх уонна ханнык билиини бу орто дойдуга кэлэн ылбытынан. Оттон ол дьэ ол били үс кутун үлэлээн, хаамыы үрдүк кутун, ийэ кутун ол таҥара кытары ситимниир уонна Будда ырааһырбыт өйүгэр тэҥнэһиэхтээх диэн хаһан эрэ хаһан эрэ ол бу үйэҕэ бу олоххор диэн буолбатах оннук өйдөнө охсубуттар бааллар эрээри ол билиҥҥи кэмҥэ суохтар. Онно кинилэр ситиһаатыыллар эбит хас хас сырыы аайы киһи буолан төрүү төрүүр туоҕар сылдьаллар инньэ гынаннар. Ол бу орто дойдуга төбөт киһитэ айыллан кэлбит буоллаҕына оҕо эрдэҕиттэн кинини оннук такайаллар, иитэллэр. Бэйэн тылгын сүтэримэ тутуоххына ити иккис улахан кутун диэн. Суол суолу суолгун тэлэр Будда өйүгэр илдьэр тугун кутун сүрүн кутун ийэ тылым уонна саҥа диэн аатырар диэн диэн Онтон дьэ ол үһүс улахан куппутугар, ол ийэ куппутугар тиийэрбит биһиэхэ буотун-буотун тойук буоллаҕа дии. Ол гынан баран биһиги уопсай бу куйаар тугунан этэ таҥара диэн куйаар буоллаҕа космос куйаара. Ол онно барыта биһиги ситимнээх сылдьабыт уонна ол ситиммитинэн син биир ким хайдах хатыырынан түргэнник дуу, бытааннык дуу ол туохпутун өйбүтүн ыраастааммыт тиийиэхтээхпит хаһан эрэ хаһан эрэ диэн. Ону ол ону биллэххинэ киһи орто дойдуга олороро судургутуйар диэн. Уонна тоол биһиэхэ эмиэ сахаларга салааһына хаалан хаалбыт киһи биирдэ биирдэ эрэ олорбот диэн кэлэ тураҕын диэн. Элбэхтик төрөөбүт дьоннор бааллар ордук ойууттар ити туохха эмиэ ити ким ксенофонтар деген суруйан хаалларбыт туох холобура туох кытаанах ойуун диэн кыра оҕо ойуун диэннэр бааллар диэлэн аахтахпытына ол онно кинилэр суол буотун да көмүллүбүттэрин кытары көрөллөр мин өлбөтөҕүм диир холобура ол оҕо ол гына ол биһи көрдөхпүнэ өлбүт курдук буола кини буолана илэ өйүн сүтэрбэтэх кутун хостоон ыланнар кинини аан бастаан аллараа дойдуга илдьэллэр хара оҕус тахсан онтон онно маннык ыйааһыннаан көрөн баран ээ уһуох бу биһиэхэ сөбө уһуох үөһэ дойдуга барар эбит диэн үөһэ дойдуга илдьэннэр онно дьэ ол ийэ маһыгар иитэллэр диэн онтон дьэ төттөрү ол оҕо киһи оҕо буолан айыллан кэлэн баран уонча саастааҕар дьиҥнээх олорбут өтөҕөр холобура тиийэр убайдарын көрсөр диэн ол убайдара оччолорго хайы үйэҕэ сааһырбыт дьоннор ийэтэ аҕата былыр үйэҕэ өлбүттэр диэн онон мин бэйэм даҕаны өйдүүр саныыр кэммэр ол биэс токостуу саастаах эбит буолуо уус таатта олордохпутуна ол аҕам бииргэ төрөөбүт инитэ баар этэ мин убайым Дьөгөсөтө ол кини дьэ ол алларастыы алларастыы итэҕэйбэт уонна кэпсиир бу манна ол оннук оччолорго суол эмээхин тыыннаах эбитэ удаҕан ону ол сэбиэскэй былаас кэмигэр ким да удаҕан диэбэт буоллаҕа дии Уонна ол көр эрэ ити эмээхин тугу диэбитэ сэттис хас хаһыс да төгүлүн манна төрөөбүт үһү диэн итэҕэйбэккэ кэпсиир. Инньэ гынан буоллаҕына манна төрөөбүттэр төрүттэрин уустарын кимнээх оҕолоро буоларын батын аатыра билэр диэн. Ону уонна өссө кини ыйыппыт. Ону ону аныгыскы сырыыга ханна төрүүгүн диэн. Аны уһуох, аны маны мин саха сиригэр кэлбэппин диэбит. Ол эмээх. Ол онно дьоннору биһиги кыайан туһаммакка хаалбыт эбиппит. Хос-хос-хос кэлбит дьоннору. Оттон төбөттөр буну туһаналлар, кинилэр оннук дьоннору ринпоче диэн ааттыыллар. Рин диэн буоллаҕына туох күндү кылаат драгоценность диэн тылбаастанар. Ол ана бу киһи уонна туох күндү кылаат өйдөөн-мэйиилээх киһи кэлбит диэн. Онон бына урукку олохторун кинилэр тута саталлар уонна түргэн баайытык үөрэнэллэр уонна халкыһайдаллар. Ити Далай Лама тоҕо 14 Далай Лама дэнэри диэтэхэ кини хайыы бу орто дойдуга баҕар оҕол инниттэн кэлбит эбитэ буолуо. Ол гынан баран дьоннор билэр буолуохтарыттан аахпыт кэмнэриттэн 14-тэ кэлээһинэ диэн. Инники олохторун кини өйдүүр. Оннук. Онон буолана биһиги хахалар урукку төрүт туохпуту дьиҥнээҕин ол хаһыс халлааны иҥинэ ону маны хайаабаккабын эрэ дьиҥнээх ис хоһоонун билэр билэрбит билэбит ол гынан онтукпут хадара маны ыһыллаҕас ону бу курдук үчүгэйдик ис хоһоонун тутан илдьэ сылдьарбыт эбитэ буоллар хайдарбыт үүнэрбит уонна норуот быһыытынан туохпут сомоҕоһоорбут сүрдээх күүстээх буолуо эбит. Ону буддизм сүрэҕэ тугуй диэтэххэ, буддизм сүрэҕэ аһыныгас санаа диэн. Ону биһиэхэ олоҥхоҕо уһурулла сылдьар буолбат да биһиги аһыныгас санаалаах айыы хаан аймахтара көмүскэстээх санаалаах күн, күн улууһун дьоно. Ону тикини атуох амарах да буолбатах, аһымал да буолбатах, аһыныгас диэн. Ону дьэ ити сорохтор этэллэр, ээ чэ биһиэхэ ордук ити амарах диэн ордук эбит диэн. Ону уонна мин ханыыбын мээнэ итинник уларыйбат тылынан сомоҕо домоҕунан киирбэтэҕэ буолуо диэммин. Уонна ол кинилэр диэннэрэ холобура аһыныгас санаалара туохтара аһыныгас диэн тылбаастанар кинилэр кинилэр туохтара ити өйдөбүллэрэ. Баткычитта диэн. Баткычитта диэн буоллаҕына Бодхи диэн киһи өйө санаата, уһуктубут киһи өйө санаата диэн. Ол иһин ити Бодхиттан буддизм диэн бара. Бодуппут диэн биһиэхэ сахалыы. Эти урук кырдьаҕастар этэллэр этэ дии. Ээ дьаатаҕым тумсун эрэ бодутабын диэн. Ол аата көрөр көрбөт көрөр диэн. Отоол ботуппут диэн буоллана аан дойдуну барытын үчүгэйбэтик анаара охсубаттар уонна кинилэр хадара маны харыстана оҕус этэллэр киһиргэнэ буолбатах. Ким даҕаны кинилэргэ киһиргэнэн түөһүн хайа охсуна сылдьыбат ол улахан айыылартан биирдэстэрэ киһиргэнээһин уонна киһи хантайааһына диэн. Нууччаларга христианство нууччаларга диэн буолуо дуосунан Кристиэс итэҕэлигэр ити 12 айыыттан биирдэстэрэ 10 айыыттан этэ дуу. Биирдэстэрэ эмиэ туох хантайыы, гордыня. Онон мына кинилэр оннугу хайаабаттар, ол иһин били хэрэхадьийэ, били туох харыс тыллар диэннэр бааллар бат тохолоро ити биһи эһэ диэн тылы дьиҥнээх эһэ диэнин умнан кээспиппит. Аһара харыстааммыт били дьиҥнээх киһи били дедушка эһэ диэнин ааттаабыппыт. Ол түмүгэр буолана дьиҥнээх эһэ аата умнуллан хаалбыт. Итинник харыс тыллар хороҕор итинник холбуйан кээһэллэр. Онтон аны эһэбит дьиҥнээх дьэ ол эһэ диэҥҥэ кубулуйан баран аны билин кини харыстаабыт туох диэбитий тыатааҕа диэбит дии. Хотура эһэ диэн оннулан аны тыатааҕа диэҥҥэ холбуллан хаалан сөп диэбит курдук. Онон муна ити бодутар буоллаҕына эмиэ харыс тыл, ол ата көрбүт, көрөр буолбут диэн. Ону ити нууччалыы тылбааһа буддизм туох диэннэр этэллэр кинилэр просветленный диэн буолбатах пробужденный диэн уонна ол будит диэҥҥэ сыһыара сатыыллар ити эмиэ биир хантайааһын биир көрүҥэ биллэн туран биһигиттэн барбыта диэхтэрин баараллар аарийдар диэннэн нууччалар биһиги диэхтэрин баараллар уонна ол санскрит былыргы тыла барыта биһиэнэ этэ диэннэр Оннуктар бааллар, ону мин ол эт кулгаахпынан истэ сатаан кэбистим, ол кырдьык баар оннук буолуо диэммин, ону олох ханан да ханан даҕаны олох майгынааһына суох ол Индия индустар тыллара, нууччалар тылларын кытары. Ону ол нууччалар онно иһин балачча бааллар. Аны ол Максим диэн ол Москва уола, Ленинград уола этэ дуу, баар. Ол философиятын наһаа уһуннук үөрэппит оҕо уонча сыл олорбут. Ону этэбин, кыратык ол индустуу хаҥҥарар. Ону этэбин. Да эһиги нууччалар олох ботун индустуу индустарбыт дэһэҕит дии. Ону тылын өйдүүгүн дуу диибин. Эйиэхэ майгынныыр дуу эһи тылгытыгар диэтим. Ону этэр дьэ уһуох мин даҕаны истэ сатаан кэбистим. Олох ымыйа. Ити ханан даҕаны аттыгар да турбатах тыл диир. Оттон балана хаха тыла. Бэйэм эмиэ хантайаары гынным. Туох ол уол бастаан соһуйда. Ол ол буоллаҕына чэ онно олорооччулар бары бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһө сатыыбыт. Мин көннөрү хаха киһи быһыытынан бile аһыныгас санаайым биир хаха киһи китигэр баар буолаа миэхэ үөрэтэр да наадата суох дьоҥҥо көмөлөһөр игин диэн ол үөрэнэн көмөлөһөллөрө буолуо дии санаабат да этим. Ону кинилэр буоллаҕына онно тиийбиттэр үөрэнэннэр көмөлөһө сатыыллар эбит. Аһыныгас санааларын уһугуннара хантыыллар эбит. Олох булу үөрэҕинэн онтуктара уонна ол кинилэргэ үтүөнү мунньуу диэн ааттаах. Ол үтүөнү мунньуннахтарына төһөнөн элбэх үтүөнү мунньаллар урукку олохторун аньыыта-харата хотуллан бу киһи кэнэҕэс киһи буойан айылларыгар туһуланар диэн. Ону ол уол буоллана үрдээх то ол ньууччаларбыт дьиҥэр атын омуктарга холоотоххо үрдээх эмиэ чараас сүрэхтээхтэрэ биллэр эбит. Аһыныгас киһи кыһалҕатыгар арыычча чугас соҕус омуктарга кинилэр эбиттэр. Атын чэ холобура ол онно туох омуктар бааллар этэ халмыктар бааллар, монголлар бааллар, бүрээттэр бааллар бэйэбит туохпутуттан олох чыҥхатыттар. Хомойуох иһин диэххэ. Уонна туубалар бааллар. Туубалар арыычча хамнаҕастар биһи диэки оҕустар эбиттэр. Ол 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 буолла миэхэ ол электричествебин чэ уоппун-көспүн кэлэн оҥоро сатыы турар. Ону буоллаҕына мин күн аайы тоол кэргэммин Уйбааммын кытары төлөпүөнүнэн лабыгырыыр буоллаҕым дии. Дьон ол онно лабыгыраан кэпсэтэ сырыттахпына кини онтон бүппүппүт кэнниттэн этэр: «Ольга, эн ити хайа тылын аһаҥардын мин баатыгарын эйигин индустуу хаҥарар буолбут эбит дуу диэтим ээ» диир. Ону этэбин, эс хата индустуу хаҥарыахпытый доҕор тибиэт да тылын кыйа хаҥарбакка сылдьабын. Кэргэммин кытары хахалыы хаҥарабын булбат дуо диэччи. Ону кини этэр, суох, интонацията олох ити индустар диэннэрин курдук эбит диэтэ. Наһаа соһутта. Мин инник диэн бэйэм диэн санаабаппын. Онтон буоллаҕына дьол туоха гаа диэн сынньанар сирдээхтэр акыйаан таһа күөх далай. Ол онно тиийэммин туохха көннөрү ол ыалларга түһэммин ото ол хөтөлүүр сир аттыгар баарбын. Ону аттыбар эмиэ ол ыаллардаахпын атыттар кэлэн түһэ сыталлар онтон биирдэстэрэ уһун хору хороҕор индуска туох дьахтар баар. Дьэ бэйэтин ачаарыйабын диир дьахтар баар, ол ачаарыйа диэн буолаата учуонай диэн. Ону буну эмиэ дьэ ол кэргэммин кытары дьэ кэпсэтэн лэбигирэгэстим, лэбигирэстим. Ол кэнниттэн буну кини дьэ иһиттэ да иһиттэ. Ну кинилэр ону маны истэ хайыы иһдьибэт дьоннор ээ. Атын киһиэхэ орооһо сатаабаттар. Онтон маны дьэ ол истэ сатыырын көрөбүн уһун баай дьахтар тахтан ону саһар да кыаҕа аттыбытыгар ото бу тэрээһэбит биир баһыйдьар. Онтон кэлэн баран бүппүтүм кэннэ эттэ: «Эн ити ханнык тылынан хаҥардын ээ?» диир. Этибин саха тылынан хаҥардым бэйэм төрөөбүт тылбынан диэн. Оо дьээн бу манна ханныктар эрэ бааллар диир. Ханна Индияда бэйэлэрэ 32 дуу 36 дуу судаарыстыбаннай тыллаахтар. Бары бэйэ-бэйэлэрин оҕолоох өйдөспөттөр. Уру көрөн кинилэри холбуу силбиир тыллара английскай тыл, инди тыла. Ону этэр бу манна ханнык эрэ штат ровно этикеттик хаҥарар диир. Тыла, ону буолла мин ити билэр тылбын истээрэбин өссө үрдээн истэ сатаатым диэтэ. Ону эн хаҥарар хаҥан туоҕа дорҕооно үүт-үкчү эбит. Ону дьэ дьэ хайдаҕа эбитэ буолла ол мин кини ити тылы үөрэтэн көрбөтөх киһи буоллаҕым дии билэн этэр кыам суох. Оннук. Оттон төбөттөр диэннэрэ аан бастаан ол тиийэн хайыырбар кырдьаҕас төбөттөр хаҥалара олох былыргы бэйэ чэ ол былыргы диэн ол мин оҕо хааһым саҕана буоллаа дии кырдьаҕастар күлүккэ олороннор эрэ бэйэ-бэйэ сэҥээрсэ-сэҥээрсэ муннуларынан хаҥарар идэлээхтэр ээ диэһэ дэһэлэр Оннук эбит туун диэн. Ол оннукка хардыра майгынныыр. Эҥээрийэллэрэ, хаҥараллара. Оттон аныгы туохтар төбөттөр, туохтар интонациялара Саҥарар туохтара уларыйбыт, биһи ньууччалыы бараммыт ити уларыйабыт буолбат да, биһиэнэ тылбыт кытаатан хаалла дии. Онтон буоллаҕына ньууччалар буоллаҕына эмиэ уларыйан эрэллэр. Инчи тылынан наһаа оҕолорун үөрэтэн кэһэннэ билиэн туохтара атын ээ, биһи оҕо эрдэҕинээҕи истэр хаҥабыт курдук буолбата, ордук эмиэ уларытта. Ону маны ол урукку төбөттөрү кытары биһиги чахчы олоро сылдьыбыт буолаа ити мин тылларын 34 аҥаар билиэс сылдьыы үөрэттэҕим дии. Онно олох майгынныыр олох төрүт дорҕоонноро биир, төрдө биир, тыл олоҕо биирдэрэ сүрдээх элбэх. Санскрити билбит суох, мин эмиэ ол санскрикка тиийбэтэх буоллаҕым дии. Ол гынан баран ол алфавитын биллим диэхпин сөп. Онон билигин ол дьиэҕэр олороҥун, уунан олороҥун үөрэниэххин сөп диэни баҕардар. Это киһи баҕата баһаан буоллаҕа дии. Киһи ыраһанаата. Онон буоллана ити тугу аха Оччоҕуна буоллаҕына уһугуннарыы син биир баар буоллаҕа дии. Кинилэр тылларынан уһугуннараллар буоллаҕа дии. Ону ити үөрэтэн хайаан даҕаны ол тылы билэн ол уһуктууллара онон оннук буолар буоллаҕа дуу? Кини сүрүн эттим дии, кини сүрүн үс куттарыттан сүрүн биир сүрүн үөрэҕи билиини уонна кэнэҕэс ол ийэ ийэ куттарын уһугуннаран дьиҥнээхтии көрөр билэр дьоннор буолалларыгар ийэ куттарынан эрэ ээ туох салгын куттарынан ол аата дьиҥнээх төрөөбүт тылларынан эрэ сирдэтинэн айанныыллар. Далай Лама хаһан даҕаны үөрэҕин атын тылынан ыыппат. Онно тылбаасчыттаах буолар. Арай ол Европаҕа эҥин сылдьан инчи тылынан ыыталлыыр эбит этэ. Ону даҕаны көрсүһүүлэри. Дьиҥнээх буддизм үөрэхтэрин буолбатах. Онон буоллаҕына бэйэлэрин тылларын наһаа өрө тутар омуктар. Өссө кыратык бэйэмсэхтэр диэхпин баҕарабын даҕаныттан. Ол гынан баран кинилэр хайдахтара диэ. Туппутум эрэ торуоскам кэппитим мэһэлээпэм диэн бара сылдьыбаттар. Кинилэр үс тыллаахтар. Бэйэлэрин тылларын наһаа үчүгэйдик билэллэр. Индустуу олох тэбис тэҥник билэллэр. Индустуу өссө суруйаллар, ааҕаллар, кэпсэтэллэр. Онно олороллорун быһыытынан. Уонна инчии тылынан билэллэр. Инчии тылынан оттон арааһынай. Ол гынан кинилэр дьиҥэ үчүгэйэ диэн онно били волонтердар тиийэн үөрэтэллэр эбит, аан дойдуттан ол пенсияҕа тахсыбыт учууталлар эбэтэр бэйэ тыллаахтар Америкаттан, онтон мантан кэлэннэр инньэ гынан кинилэр хайааһыннара ол, ол тылга киирээһиннэрэ элбэх. Онтон индустар буонна бэйэлэрэ икки тыллаахтар. Бэйэлэрин ийэ тылларын билэллэр, ханнык түөлбэнэн олороллорунан иккис улахан тыллара уонна инжи биһи нууччалыы билэрбит курдук. Ол иһин буоллаҕына кинилэр кинилэр икки тыллаахтар, оттон анныкылар үс тыллаахтар. Ото туохтар буоллаҕына ол иһин тустар ханнык штакка тиийэллэринэн ол олохтоох туох тугун эмиэ баһылыыллар быһыылаах. Кинилэргэ буоллаҕына холбуур бир динаговори диэн туохтаахтар тыллаахтар ол гынан баран бары штаттарга барытыгар ол хаһыаттар сурунааллар иһин тиийбэттэр. Бэйэлэрэ хас штат бэйэтэ туспа бэйэтэ ийэ тыллаах. 32 ду 6 ду тылынан оннук кэпсэтэн олороллор. Биһиэхэ буна ол тоҕото биир тыллаахпыт. Саха тыла. Онтукпутун дьэ ол дьэ көй-көтүтэн дьэ ону биллэхпитинэ улаханы сүтэрэр курдук саныыбыт. Атын тылы дьэ нуучча тылын баһаатахпына аан дойдуну барытын хастыах курдук сананабын. Ханна даҕаны нуучча тылын ким да билбэт. Нууччалартан атын. Ол нуучча тылынан аан дойдуга айанныам этэ диэн диир буоллаххытына улаханнык сыыһаҕыт. Ондук. Ол гынан баран биһиги уопсай дойдубут нуучча туоҕар олорор буоларбыт быһыытынан Россия буоларын быһыытынан биһи кини нөҥүө син биир аан дойдуга тахсар аартыкпыт. Биһиги кырдьык билиэхтээхпит ити тылы. Харахпыт көспүт буолла дии. Ол гынан баран ийэ тылын эйиэхэ туох суолталаай диир буоллахха кэнэҕэс эн киһи буолан айыллан кута өйүн санаатын курдук туох баара батын өтө көрөр барар буоллаххына бэйэн ийэ тылгынан эрэ айдарга. Онтон буоллаҕына атын омук тылын билэр куһаана ол атын омук тыла эйиэхэ Күннээҕи дьайыы тугун биэрэр эбит. Тэрил сэп-сэбиргэл курдук. Вот. Ол сэп-сэбиргэлинэн эн төһө баары туттуоххун сөп. Ол эн килиэптиир аһын буолуон сөп. Бу орто дойдуга туох үп-харчы булунаргар туһалыан сөп. Ол гынан баран эн духовноскын ийэ куккун уһуннараргар кини улахан туга уох туһата уох туох көстүбэт эйгэ көстүбэт эйгэ диэн баар оннук Кэпсээ көрбөтөх араатта диэххэ. Уже Кинилэри кинилэри кытары Звуктарын звуккутун араарыҥ эрэ. Ольга Николаевна. Уонна уонна тэрийээччилэр. Звуккутун араарын эрэ. Чатка вопрос бердим. Ону көрөн вопрос берем Ольга Николаевна. Вопростары этиэхпит аха. Аха, сөп аха. Эдэр баҕайы ийэ ыйытар. Ольга Николаевна наһаа үчүгэй саха тылын туһунан хоһооннордооххун диэн. Бу хоһоон аахтахха киһи кырдьык даҕаны диэн таарыйар диэн этэр. Ону мин бу эн саха тылын туһунан хоһоонноргун өбүлээн ааҕабын диэн. Ону таһынан бурдук диэбит Салгыы эн тугу билигин үлэлиигиний? Тах үлэм туһунан буотах айар үлэҕэр туох былааннааххыный диэн ыйытар. Бу эдэр ийэ специалист ыйытар. Эти былаан тунун эрдэ этэн кээһэр хайдах эрэ эбит. Киһи онно хамыйаччы буолар. Баҕа диэн байҕал баһаран буоллаҕа дии. Ол гынан ону олоххо тиийэригэр эмиэ туох эбит, туохтаардаах устуктардаах буолан хаалар. Урук мин дьоҕо илиитин гыныам этэ, манны гыныам этэ дии-диибин дьэ айахпынан айдааран бөҕө буолла. Холобура ол сэттэ ыалы быһа мин худуоһунньук үөрэҕэ үөрэммитим. Уонна дьэ халлааны хоруйуом, дьэ халлаан худуоһунньуга буолуом иһин дии-дии иннэ манна дьэ кэпсэбитим элбэх. Ону ол киистэни тутан көрбүтүм, ани ани анига киирбитим да суох диэбиккэ дии. Инньэ гынан билигин тугу гыныахпын баҕарарбын баҕа баһаам эрээри этэр кыах кыах баар. Ол гынан баран баҕарбат эбиппин. Ону албынньыт буолуохпун баҕарбаппын. Тоҕо диэтэххинэ, били тыл барда, бас барда диэн баар дии. Баар дии. Өс хоһооно. Итини киһи үчүгэй бэйэтэ маны тута сылдьыахтаах. Тыл барда, бас барда диэн. Ити буоллаҕына киһи киһи үс аартын ити үс аартык диэммин арааһылгыырым буолуо дии саныыбын. Ити туохха тахсан испитэ соргу иккис диэҥҥэ Далбар Хотунугар. Ол үс аартык буолна ити үс куппутунан биһи ханнык аньыыны-хараны оҥорорбут туһунан диэн. Дьэ үс куттаахпыт диһэ дээбит көнө дьэ онно манна түөспүтэ хайа охсунарбытын эрэ сатыыбыт. Ол үс куппутун хайдах туттарбытын даҕаны, туох ис хоһооннооҕун даҕаны билбэппит. Дьэ ону ол билбиттэр диэннэр бааллар, ону-маны түөһэ хайыы сатыыллар, ол гына ханна да олоҕурбакка ол дьэ бэйэлэрэ ону ханна эрэ информация көтөн кэлбит түөдэн гыммыт чэ оннук курдук чэ информация кэллэ дииллэрин наһаа билиилэр билиҥҥи кэмҥэ. Отон ол мин урукку сэбиэскэй кэмнээҕи киһи быһыытынан ханна эрэ иһигэннэхпинэ, ханнык эрэ туохха тутардаах буоллахпына эрэ астынабын. Аны ол Будда үөрэҕэ эмиэ этэринэн бэл миэхэ итэҕэйимэн диэн. Барытын чинчийэн көрүҥ диэн. Элбэх туохха хайаан источниктары, кинигэлэри хаһан элбэх ханнык кытта кэпсэтин. Тугуй бу диэҥҥит бэйэҕит маннык ичиртэн өйдөөн диэн. Онон буоллаҕына киһи үс, үс аартыгынан, үс кутунан ынырыктык хайыыр эбит. Сыыһырар, бөҕөрөр, аньыыны оҥостор эбит. Онтон биирдэстэрэ сүрүн куккунан, салгын куккунан хайыыр. Салгын кут биһиэнэ уонна билиини ылааһын уонна бу киһи этэр-хаҥарар туоҕар эппиэттиир. Ол онон били айаххыттан туох кутан тахсыбыта, ол эйиэнэ үтүөн буолуон сөп, ол эйиэнэ төттөрүтүн бэйэҕэр охсор мөкүн буолуон сөп. Ону дьэ оннук толкуйдаабаккаан эрэ айдааран-айдааран бараҥҥын, эн онтуккун дьэ ол кэнэҕэс ол тылгар тулбат буоллаххына, ол аата эн аньыыны оҥостооһунуҥ диэн буолар. Тыл баста, бар, тыл барда бас барда диэн буолар, ол аата баскын биэрэҕин. Ол иһин бана киһи чахчы бэйэтэ туохха эрэ эрэллээх туппуттаах эрэ буоллаҕына киһи этиэн сөп эбит диэммин. Аны уонна киһи айаҕынан тугунан саҥатынан хайдах сыыһырар эбитий диэтэххэ, дьэ ити биһи бааһынайдаан аайы хаҥарабыт дии. Дьэ ити бааһынайдаан аайы хаҥараһаммыт эмиэ аньыыга киирсэр эбит. Кинилэр үөрэхтэринэн баада биһиэхэ эмиэ оннук эбитэ буолуо. Ол иһин буолан ол үс тылы билэр төбөттөр ханнык тылынан хаҥараллар даҕаны биир да тылы атын тылтан кубуппаттар. Сыыһырымаары уонна туохтарын бөҕүрдүмээри этэн аньыы оҥостоннор кэнэҕэс киһи буолан төрүүлэрэ харгыс буолбатын диэннэр. Аны наһаа үчүгэйдик урукку өттүгэр ханнык да омук буола сылдьаҥҥын бэйэн тылгынан төрөөбүт тылгын өрө тутаҥҥын хаҥара сылдьыбыт буоллаххына, кэнэҕэс эн наһаа үчүгэй хаҥалаах киһи төрүүр эбиккин. Ырыаһыт, үчүгэй дьоҥҥо-сэргэ тиэрдэр куолуһут, араатар, туохунан күөмэйгинэн, хаҥаҕынан туохтуур киһи. Наһаа үчүгэй били куоластата артыыстаар игиннэр игин барыта ити урукку өттүгэр тылларын сыыһырдыбатахтарын үтүөтүгэр итинник үчүгэй куоластаах дьоннор төрүүллэр эбит. Эпти. Уонна буоллаҕына киһи тылынан ордук күтүр күтүр улаханнык сыыһырара диэн тугу диэтэххинэ күөмэйгэ сонотоҥҥо саҥарааһынын, дьону үөҕүү, сымыйалааһын ханнык баҕарар көрүҥэ, киһини ускайдааһын уонна туох ити үөхсэр тыллар. Аны бэйэ саныыбын ээ, биир наһаа күүстээх дойдуга дьиҥэр олоробут Арассыыйаҕа. Дойдубут сирбит наһаа-наһаа ынырыктык бөҕүрэ сыыһыра илик. Уонна тоҕо биһи наһаа тас дойдуттан ити мөҕүллэбит, сэмэлэнэбит. Уонна наар нуучча тугу хаҥарда да барыта сымыйа аатырарый диэн. Тоҕо диэтэххинэ ол нуучча улуу норуота маатырата уохата хаҥарбат. Сэттэ этээстээх маатыраны түһэрбэтэхпинэ бу аата кини өссө астыммат дуоһуйбат. Ол иһин буоллаҕына ити улахан кутунан, салгын кутунан наһаа улаханнык сыыһыра сылдьар эбит. Ол охсуута кини тылын ким да итэҕэйбэт, ким да ылыныан баҕарбат. Тас дойдук. Хымыйаччы курдук көрөр. Ол иһин буоллаҕына, аны бу туохха баҕар аахпыккыт буолуо, бу ахсыс нүөмэргэ тахсыбыта диибит албар хотуҥҥа. Бу Күннэй удаҕан туһунан. Аа, ааҕан аһа. Бу Бу кини буоллаҕына илэ көрөр киһи буоллаҕа дии. Биһи курдук киһи буолбатах, кини аһаҕас эттээхпи. Ону кини кини киһи саҥатын үтүө уонна мөкү өттүн көрөр эбит. Холобура ол Ирсээнэ баайы дьиэҕэ киирдэххэ туохтара ол маатыра сыыр хайаҕаһын курдук киһи дьиэтин халгынын бу курдук дьөлүтэ көтөн кээр эбит диэн көрөр. Дьэ ситигирдик. Онон буолла төһө элбэхтик дьэ ол үөхсэбитий, дьону кэтэҕиттэ хаҥарабытый уонна сымыйалыыбытый ээ биһин аанырык хымыйаччыбыт ээти гынаары. Оҥорон көрө-көрө ускайдааһын бар. Ээ хантан эрэ туох араадьыйата этэрбэс араадьыйата. Хороҕор туохтанан сымыйата элбээн тиийэн кэлээччи. Бэйэм туһунан сымыйаны наһаа элбэхтик истибитим. Кэргэним туһунан сымыйаны ынырык элбэхтик истибитим. Ону биир тыл кэпсиэхпин сөп өссө. Арай түһээтим Аны буоллаҕына остуол үрдүгэр элбэх баайы чааскы турар эбит. Уонна уонна үчүгэй буолахан кытыйаҕа, таас кытыйаҕа туох кутуллубут. Үрүҥ ас кутуллубут. Ону буолла ол үрүҥ астан ыламмын сиэхпин наһаа баҕарабын. Уонна уонна ханнык иһиккэ куттубут киириэмин көрөбүн. Онтон буоллаҕына арай өйдөөн көрбүт ол чааскылар барыта уостара ханньаһан хаалбыт маннык. Туохтара аны быһыылара бата маны хөрүөстээх хаалбыт. Аны тутаахтар маннык чопсан киһи кыайан хайаабат эбэтэ бугута ханньаччы түөн бу туоҕа олох иитэ ханньайа аалбыт. Туата буолбуттарый бу чааскылар диим. Арай дьоннор үмүрүспүт уостарын эҥин араана дээн туппуттарын курдук эбит. Онтон манна көрдөөтүм, ону манна ол остуолбуна икки эмэн диэбэннээбит. Бу куту үөһэ уна аллара өссө долбуурдаах. Ол долбууругар биир бүтүн чааскы турар эбит. Ону көрөммүн наһаа үөрдүм. Ээ, дьэ, хата бу бачча элбэх туохтан биир бүтүн чааскы баар эбит ээ диэммин. Ону ыламмын дьэ ол били куттаары сылдьабын уһуктан хааллым. Ону санаатым туох да дьикти түүлэй диэммин. Онтон буоллаҕына дьэ ити тугу уруйа сылдьабын? Туора үлэ. Аа, Далай Лама кинигэтин тылбаастыы сылдьабын. Ол онно буну наһаа элбэх терминнэр бааллар, ынырык хадыры кэлэ-кэлэ киһи дьоҕо били туохха били ассамблея эҥин диэбит курдук кэлэ-кэлэ иҥнэн хаалан сахатытаары дьэ эҥин арааны маны тылдьыта хаһаахтыы түүрдүү миннии диириибин интернетинэн көрдүүбүн. Ол сылдьаммын буоллана ол чуваш тылын дьэ хоһурҕаппыттара түбэһэ хаалла. Чуваш тылын билбэттэр нууччалар буоллахтара дии. Уонна чуваш тылын дьэ хоһурҕатыы бөҕөлөрө дьэ үөхпүттэр дьэ акаарын норуот игин диэбит дьэ бу маннык гыммыттар игин дии-диилэр. Тылын туобуна ханнык эрэ дьэ били куйаах игин диэбит курдук ол кинилэр үөхсэр тылларыгар игин хөп түбэһэр эбит. Ээ, чуваш Ону буолана хайаатым аата сүрүүн бу омук тылын наһаа даҕаны кэһэппиттэр аата сүрүн хайдах итинник диэн онтон бу наһанаатым бэ бэйэбэр эмиэ наһаа да хоһурҕаталлара буолуо ээ дии санаатым уонна уонна дьээбэҕэ диэмин дьэ бу умсуура диэмин дьэ таллым ону уонна ханнык эрэ маннык кэпсэтии туһаҕар түбэстим урукку оһоҕус эбит урукку оһоҕус ханна эрэ кэпсэтээ дьиэбиттэр биир киһи ыйыппыт бу умсуура хоһооннорун киһи ханна булан ааҕыан сөбүй диэн Ону биир киһи ханна эрэ дьэ ол диэн хардарбыт. Ону ону үһүс киһи Туох диэбит? Ай Туох диэтилэр дии? Туох диэбитий? Дьэ ол чүөчүскэ ынырыктаах дьэ дьахта чүөчүскэ кырата харата аанньа дьэ ынырык туох карьератын туһугар дьон төбөтүнэн да хаамарын кэрэйбэт дьон көмөтүнэн да барыталаабыта. Дьэһүрдээх дьахтар иҥин диэбит. Уонна эппит, кутуйах курдук куһаҕан баайы дьүһүннээх буолан баран, кутун курдук ээ, туох леди курдук хананар ээ диэбит. Аны аа Эдем быччыстыа дылы күндүм. Ону дьоннор туох да диэбэтэхтэр арай ол биир дьахтар аатына оһоллубут туох киһи ону бэйэлэрин кистииллэр буоллаа дии баар дьахтар дьүһүнэ да наада тоһуох кини үлэтэ да миэхэ наада тоһуох кини миэхэ аҥардас айымньыта эрэ диэбит. Көрүндүн ити тылынан хайаабыт ол миэхэ хайдах образ буолан киирбити баты хөрүөстүбүт туора куһаҕан баайа чааскы тоҕо арай ол биир эрэ ки биир эрэ чааскы баар буоллаҕа кини оло хайдах да буолун карьерист да буолун үөдэн да буолун онно олох наада кини күтту солоор олох наадыйбаппын диэбит ону ханны ханны күн бүгүҥҥээҥҥэ да күлэбин кыччак ото дьүһүммэ ханна ылан баран кээйэхпиний Оннук ээ. Сымыйалаабыта диэн ол карьерата ону карьерабын оҥостаатаабытым буоллар ыраах ыраата барыахпын сөп этэ кырдьык. Ол мин курдук холобура главный редактордыы олорон Таатта улууһугар главный редактордыы олорон үлэбин туран биэрэн баран быраан хаалбыт киһи аҕыйах ини. Онтон ти Чуораанчыктан бэйэм эмиэ барбытым. Бу дуоһунаспын булан эмиэ үөрэнэ барарбар туох даҕаны кэтэх ханаата суох туран биэрэн баран барбытым бэйэм. Оннук Вот көннөрү корреспондент Карьера. Онон буллаана туо ийэ ийэ тылгытынан ханнык да тылынан бу орто орто аартыккытынан Чэ, биллэн туран, ол киһи буор кутунан содурдуура, ону-маны гынар элбэх буоллаа дии, буруйу хараны оҥороро буор кутунан наһаа элбэх. Ол быыһыгар бэйэ олох билбэт туохпут ол били туох алгын куппутунан, хаҥарар хаҥарбытынан эмиэ айыыны хараны оҥорорбутун эмиэ тугу хаттан билиэхпитий? Оны аһаамый улахан айыыны хараны киһи өйүнэн оҥорор эбит. Онон ити туох ити үс аартык диэн ити ыйытыы биэрбит киһи аатын хардардахпына баҕардар ити Үс аартыга хайда эрэ гынаммын халгыахпын баҕарабын. Ити буддизм философиятыгар сөп түбэһиннэрэ. Тожахына буддизм таҥара үөрэҕэ буолбатах тоҕуччуктар. Таҥара диэҥҥэ кинилэр таҥараны өссө итэҕэйбэттэр. Тожахына Будда дьиҥнээх киһи буоллаҕа дии уонна кини ол туох таҥара туругар тиийбит барытын барытын көрөр ботутар буолбут киһи дии. Биһи бары оннук буолуохпутун сөп. Хайа эрэ ханнык эрэ бырыһыаннаан биир онон киһи бу эрэйтэн буруйтан арахсыбат, өрүү дьоллоох буолбаккын. Ити Будда бастакы үөрэҕэ оннук. Эрэйи буруйу эрэ көрө кэлэҕин диэн. Ол диэтэххинэ ол биһиги үйэлэртэн үйэлэргэ эргийэн кэлэ кэлэбит. Ол үс аартыкпытынан элбэх. Ол онно дьэ туһуланар ону ти саха диэнэ дьиҥэр ити аһыныгас дьиҥнээх ол бу үрэҕинэн Ольга Николаевна, көрөр биһи итэҕэлбит ол ата төһүрүннээн ити тылбытыгар өссө баарын ити кэпсиир Биһи группа поддержка тиийэҕин. Онуоха туран буоллаҕына холобура итэҕэлбититтэн холобура чыллан эттэхпитинэ ити киһи орто дойдуттан бардаҕына Биһиэхэ холобура үс хонук, тоҕус хонук, түөрт хонук Атын наһаа да кэпсэтиилэр бааллар инньэ гынан кэнники тылгын кыайан истибэтим. Итэҕэлбит отто ити тылбытыгар баар курдук. Онтон арай дьэ ити киһи орто дойдуттан бардаҕына үс хонук, тоҕус хонук, түөрт хонук диэн баар. Онтон ити үөрэххэ хайдаҕый? Ээ, онно киирдэхпинэ эмиэ наһаа дириҥиибит сэгэттэйдэ. Ол ону өлүү туһунан кинилэргэ туспа олох үөрэхтээхтэр. Киһи киһи орто дойдуга киһи буолан кэлэр үөрэҕэ диэн книга мертвых диэн тылбаастаммыт кинигэ баар. Ол онно дьэ туохтара элбэх, сиэрдэрэ-туомнара элбэх. Ол гынан баран киһи өйүнэн ситиспитэ элбэх, үтүөтэ элбэх буоллунна бу орто дойдуга. Киһи орто дойдуга киһи буолан эргиллэр кыаҕа эмиэ элбээн биэрэр. Оттон кинилэргэ ол туох диэн баар, төрдө хонук диэн баар. Түөртэн сэттэ хонук устата киһи анараа да бэтэрээ да барбат. Ыйанан бара сылдьар урукку олоҕун курдук, уруккутун наһаа аһыныыр уонна бэттэх ол олорбут сиригэр эргиллэн кэлэ турар диэн. Уонна буоллаҕына ол төрдө сэттэ хонук кэнниттэн киһи орто дойдуга туора буолан эргиллэр. Хайата да киһи диэн буолбатах. Хайдах хайаабыккынан онно холобура киһи ол халгын кутунан сыыһырбыт буоллаҕына уонна үөхсэригэр наар били сүөһү дии-дии үөхсүбүт буоллаҕына холобура ол сүөһү диэн үөхсүбүтүн аньыытыгар харатыгар бу киһи уон уонна орто дойдуга сүөһү буолан айыллар диэн үөрэхтээхтэр. Онон буоллаҕына тылыт кыатаныгы диэн. Ол кэритэ олох хаҥарама дии. Оттон наһаа хайаабыт буоллаххына, өйүн ханаан наһаа ыһыллыбыт буоллаҕына, ол били кэтэх ханаан наар кимээри өстүйэҥин бэйэн уйуһуйан иһэн хаалбыт буоллаххына, кыайан били туохха турукка киирэн бэйэҕин бэйэн халанынан кыайан уоскуйар кыаҕын суох буолла ол кэритэ утуй диэн. Утуйдаххына киһи өйө-санаата уларыйар уонна атын били туохтуур ол атын киһиэхэ куһаҕаны саныырын хайыыр буолла, тохтуур буолла дии оннук. Түөрдэһэттэ хонуктаахтар. Үс хонук, тоҕус хонук баарын иҥин соччо билбэппин. Ол гынан кинилэр ол өлөргө өйдөрүн тутуохтарыттан бэлэмнэнэллэр. Уонна онно кинилэргэ ол ытаһыы соҕоһугут диэн наһаа улахан суох. Хайдах киһи уһуох буолла даҕаны ол туох үҥээһин үлэһэллэр. Анараа дойдуга үчүгэйдик тиийэригэр, муммакка-тэммэккэ эргиллэн кэлэригэр аналлаах. Ону то бэйэҕэ тиийинии иҥин үрдэ улаханнык хайыыр, аньыы хара. Ол онно онно эмиэ үҥээһиннэр туспа туохтар бааллар. Сиэр-туом. Уонна тоол бобуулаах, это бобуулаах диэн буолуо дуо? Мээнэ ылбычча киһи ол үөрэммэт үөрэҕэ ол били анараа дойдуга аттаныы диэн. Ол гынан баран Салааһына биһиэхэ сахаларга эмиэ баар быһыылаах ээ дии саныыбын. Эрдэттэн ол сахалар холобура өлүнньүк таҥастарын бэлэмнэнэллэр уонна туох диэни оҥороллор дии. Тумнан кэбистим. Оттон өлбүтүн кэннэ туттулар сүөһүнү хайыыллар, бэлэмнииллэр, игиннииллэр, кэриэстэрин этэллэр. Уонна тоол наһаа-наһаа урукку саха олохтон тарбачыһа атаабат ээ. Уһуннук олордорбун ханнык эрэ диэбэт. Кини түөһэйбэккэ анараа дойду барбыт киһи диэн баҕарар. Атаҕар уйутта сылдьар. Аамый улахан аньыы сахаларга түөһэйии. Инньэ түөһэйбит оҕонньор эҥин диэн ити туох ханна эрэ түөһэйбит оҕонньор туһунан соччото суох хоһооннор бааллар буолбат да барахсанна. Ону түөһэйэргэ дылы олорооһуну саха сөбүлээрэ. Олох былыр туох диэн баара биллэр. Сайбарыын аһылык наһаа сайбарыын аһылык диэн баар ол аата үчүгэй бүтэһик аһылык диэн. Сайбарыын диэн осон куһаҕан тыл буолбатах, сайбарыын диэн бырааһынньык тыына диэн. Ыһыах сайбар ыһыах сайбарыына туохха сайылыкка тахсар сайбарыына диэнэ бааллар дьыалаты тэрээһиннэрэ үөрүүтэ-көтүүтэ ол иһигэр барыта киирэр. Оттон сайбарыын аһылыкка буоллаҕына ити туохтар курдук, дьоппуоннар курдук бэйэтин саастыыта дьоннору ыҥырар, сэһэргэһэр бүтэһигин ас туруорар. Ол кэнниттэн чэ мин үтүө баҕа өттүбүнэн барабын, аттанабын анараа диэн этэр. Ол былыргы туохтарга баар оннук. Ону то туох ол киһиэхэ иин хаһаллар уонна куһаҕана диэн тыыннаахтыы барар эбит бу киһи. Туоҕун ол сыа өрөһө сыатын ыланнар сирэйигэр хаба быраҕаллар ити салапаан курдук. Онтуктара киһиэхэ сирэйэ хамсыстан хаалар уонна тутта тыыннарбат эбит. Ол ол оннук гынааттана тутатына көмө охсуохтаахтар диэн. Ол оннук бэйэлэрэ оҕорбут сайбарыыр сайбарыыр аһылык кэнниттэн барбыттар туохха үһүйээннэргэ бааллар. Онно били түөйэхпит иннигэр диэн. Ото уонна туохтан хайыыллар эбит. Бэт бэт былдьаһыыта диэн сахаларга баар буоллаа дии былыргыттан. Хайа да омукка баар ини. Аны били ааппын суолбун айдьатыахтара диэн куттанан, дьаахханан, күүстээх киһи күүстээх киһиэхэ кэлэн күөн көрсүөн иннигэр холобура бэйэтин оннук дьаһайтарын кэбиһэр диэн. Туохха туохха элбэх ити өлүү туоҕар ити эмиэ үрдээх улахан туоххатар. Аны биһиэхэ ити дьону көмөлбүтүгэр даҕаны сиэри-туому уларыйаабыт эмиэ элбэх. Холобура ол туохха Таатта хаһыакка үлэлиир эрдэхпинэ Егор Дмитриевич Андросов биһиэхэ үрдээҕин суруйааччыбыта суруттарар этибит киниэхэ. Көҕүлээммит уонна гонорар төлөөммүт. Онно то киһи өллөҕүнэ диэн улахан тугу биэрбитэ матырыйаал. Киһи хайдах хараллыахтааҕа игин диэҥҥэ. Ону буламмын өссө таһаарбыт киһи диэхпин баҕарабын. Онно тоҕо биир улахан кэһии туоҕа диэтэххэ, киһини атаарыыга өлбүт киһини кытары бырастыылаһыга анаан биһиги күн хоту эргийэр буолаалыбыт. Өссө этэллэр, күн хоту эргийин доҕоттоор дэһэ-дэһэ эргитэллэр. Ити улахан аньыы. Киһи тыыннааҕын тухары күнү батыһар. Оттон өлбүт киһи күнэ тохтоон хаалыахтаах. Ол иһин ону тохтотоору дьоннор таҥнары эргийиэхтээхтэр. Оннооҕор ити туохха сиэркэп туоҕар сиэригэр туобугар кэлэн онно били киһиэхэ саатыыраахтахтарына эмиэ таҥнары эргийэ-эргийэ чүмэчитин туруораллар ээ өйдөөн көрбүккүт суоҕут тоҕо холобура ити атын туохтан киирбит туох биһиэнэ буолбатах буо чаһыыны тохтотоллоруй чаһыы күнү батыһан эргийэ турар дии онон бу киһи олоҕу тохтуохтаах дии тоҕо тэҥ сибэккини биэрэллэрий холобура туох чорбоҕо суох буолуохтаах чорбохтоох буолла, ол аата бара турар, хаама турар. Оттон икки буоллаҕына ол аата тэҥнэспит диэн. Хаха киһитигэр өс хоһооно баар дии. Тэҥнэһиэм дуо, оттон бардаҕым дии, тэҥнэһиэм дуо, оттон гыннаҕым дии диэн. Ол туох тэҥнэһиэм дуо диэн, ол аата өлүөм дуо диэн суолталаах. Киһи атаҕа илиитэ хаһан тэҥнэһэрий? Өллөҕүнэ эрэ тэҥнэһэр. Киһи тыыннаах Сирэйэ ити тыынаах киһи сирэйэ хаһан бара ханньаҕар буолар. Хайата да биир хараҕа үөһээ, оннооҕор муннун таныыта кытары икки аҥы буолар. Кулгаахтара уонна туохтара иҥин барыта тус-туһунан. Ону оннук ханньаччы оҥордоххуна кырдьык ити Пикассо ойуутун курдук тахсан диэн кэлэр. Ону киһи худуоһунньуктар бэйэлэрэ ол били дьону тэҥнээн сирэйин оҥорон биэрэллэр. Оттон дьэ киһи өлбүтүн кэнниттэн туох баар туга барыта хараҕа, туга уларыйан хаалбыт курдук буолааччы буолбат да, ити киһи сирэйэ хараҕа уларыйан тэҥнэһэр барыта. Туга барыта тэҥнэһэр. Ол иһин тэҥнэниллиэхтээх, ол иһин киһи таҥнары хаамыахтаах, күн, күн таҥнары. Ону дьэ биһиэнэ ити ити Егор Дмитриевич ол туһунан наһаа сүтэ суруйбута. Ону содула диэн буолла, ол киһини куһаҕан өлбүт киһини муннараҕын дии. Өлбүт киһи мунан тэннэн хаалан хаалыан сөп бу орто дойдуга. Кини олоҕо тэҥнэспэккэ кини соһуччу гына өлбүт киһи буолан ордук олорор курдук хананыан сөп. Онон мына итинҥэ биир туох ити кэһиитиҥҥэ сылдьар. Сиэр-туом диэҥҥэ, ну сиэрбит-туоммут даҕаны наһаа хайаата. Ити дьыл оҕуһугун муоһугар тиийэ мөккүһэбит дии хаһан тостор идэһэ эбит. Оннук. Онтон ийэ тыл мин мин олохпор диэҥҥэ ити дьиҥнээх төрүт туохта эрдийэн кэлэр буоллахха оттон мин хаһааҥҥыттан ийэ тыллаахпын диэн билбитим эбитэ буолла. Тоҕо эрэ мин оҕо эрдэхпиттэн киһини өйдүүрбүттэн бэйэм тылбын наһаа өрө тутабын. Уонна мин олох даҕаны орто дойдуга икки эрэ омук баара, икки эрэ бухатыыр баара буолла дии саныыр этим. Биирэ Илья Муромец, биирэ буола Ньургун Боотур диэн. Уонна иккиэн наһаа тэҥнэр, уонна иккиэн илии тутуһан тураллар диэн саныыр этим. Ол онтон Дьокуускайга киирэн баран наһаа хомойбутум, бастаан утаа киирэн бараммын. Мин бэйэбинэн наһаа киэн туттар оҕо буоллаҕым дии. Ол иһин куруутун төбөм хантаҕар, сиһим көнө. Ону буоллана бу манна сахалар дьааххана соҕус көхсүбүтүн кумуйа соҕус сылдьар кэммит эбит этэ. Ол мэһэттон алта сыллааҕы киирэрбэр. Ону манан миигин дьэ ол били ыччат дьоннор өйдөөн көрдүлэр нуучча оҕолоро. Ону ону сылдьар ону бастакы кэтэхпэр хаайылара ол этэ. Тутта хапта сылдьарбын ону көҥүлбүн көрөнөр. Ону тоол Уралга үөрэммитим тибилэҕит дии. Онно тоол киһи тылын наһаа-наһаа суохтуур. Тугун эрэ тиийбэт. Гынан ол били оччолорго посылка диэн наһаа элбэх буоллаа дии. Кэлэр барар ыытар туох даҕаны кыһалҕа суоҕа. Ол иһин ол киһи билэ-көрө сатыыр туохтаах. Уонна ол хара хараҥа кугас кинигэ баар да баар, баар да баар. Миэхэ анаан буолбата, эдьиийбэр анаан ылыллыбыт кинигэ этэ. Ол мин көрөбүн, ону тугун сэҥээрэбин. Бөртүйэ туохтаах диибин Ойуунускай ойоҕоһунан турар мэтээл курдук. Онон да көрөбүн Онтон ыйар ыйа көрөбүн, ону бу күрүө курдук иһигэр аҕыйах тыллар. Тоҕо күрүөлээх, күрүөтүн наһаа сөбүлүүбүн. Аны ол иһигэр хуруллубуту ааҕар буолаам. Онтон устунан буоллана хардара ааҕыахпын баҕаран кэллим. Ону бастаан утаа соччо сэҥээрбэтим, элбэх баайы туора. Чэ мин саныахпар хата наа уһун киэн лахсыыр курдук киириитэ. Ким эрэ ааттарын иһин ааттаталыыр игинньик. Онтон дьэ туоҕар киирдим, манык тэтимигэр киирдим быһыылаах. Ат айанныырыгар киирдим. Ону буолана тылын наһаа элбэх тылы өйдөөбөппүн. Ол гынан баран хата тыынын ылынабын. Кини туоҕар киирбит курдук. Өйдөөбөтөрбүн даҕаны ол хайата да били дорҕоону музыкатын истэҕин батта, тылын да истибэккэ оннук курдук. Онно булана урук били куруһууна орон, онно олорон эрэ мукутук хамсыы-хамсыы дьэ ол ат айана дьэ ол айаннатан ууннаран оҕустаран испит үһүгүн дии-дии. Дьэ онтон олордук ол туоҕа онтун буонна ааҕан истэх аайы били туох сюжета элбээн истэҕин аайы киһи таттаран ааҕара элбээн иһэр эбит. Билигин буолана биһиэхэ хайдаҕый диэ. Ол олоҥхоҕо сигэнэрбит наһаа дьиҥэр. Инник оннук курдук баар эрээри, хадары мин кэтэх өйбүнэн уорбалыы саныыбын. Хас бырыһыан саха дьиҥнээх ийэ тыллаах саха бу олоҥхотун аахпыта эбитэ буолла дьиҥнээх бэйэтин тылынан. Аахпаттар быһыылаах. Наайгынар ити Державин тылбааһын ааҕаллар быһыылаах. Эбэтэр ол хайдах эбитэ дуу. Уонна аата аахпа ааҕыллыбыта эбитэ буолла итиннэ буккуур тэккиир тахсыа этэ дуо дии. Билигин оскуолаҕа тугу үөрэтэллэр оҕолорго аал луук маһа үөрэттэхтэринэ үс дойду маһа диэн үөрэтэллэр дии. Отон олоҥхону аахпыттар эбитэ буолла онно уһурулла сылдьар ээ. Хас биирдии учуутал да бэйэтэ ылан ааҕыан сөп. Аал луук мас туһунан. Кини орто дойду эрэ маһа дии. Үс дойду маһа буолбатах дии. Ол ити айыы үөрэхтээхтэр, ити тэристэр, дедабыллар суохтара сылдьар оҥоһуулара. Үөһэ дойдуга дьэ кини ол аал луук мас үөһэ лабаарын өрө өрө анньан баран онно хайыыр үһү, аллараа силийэн аллараа дойду ыытар үһү, үс дойдуну иһитимниир үһү дии. Дьиҥэр балына аал луук мас оннук кыахтаах мас. Төһө баҕарар үөһэ аллараа дойдунан барыан сөп. Ол гынан баран олоҥхоҕо олох үрүҥүнэн харана уһурулла сылдьар. Аҥардас Ойуунускай эрэ олоҥхотугар буолбатах. Мин иһин үтүө чуораанчыкка үлэлиир дьаммын уонна то архыыпка даҕаны кыратык үлэлээбиппинэн тахсыбатах туохтары эмиэ ааҕыталаабытым. Баар туохтары олоҥхолуу билсибитим. Онно аал луук мас уруһуйдааһына барыта үүт-үкчү. Туохтара эрэ аатын, тыллара өстөрө эрэ аатын. Онно буоллана үөһээ дойдуга тахсан улуу суорун ыччаттара уруу суолуна онно олоҥхоҕо үтүө таҥара курдук көрдөрбөттөр. Чыычый кутталлаах дьаалы курдук көрдөрөллөр. Таҥара да буолбатах. Ол кини ыччаттара мин үөһээ өттүбүттэн бу туохпун оборон түстэхтэринэ үөһээ өттүбүттэн хатан түһүөм оччоҕуна орто дойду дьонугар охсуулаах буолуо диэн кини үөһээ өндөл халлааҥҥа үүнэн иһэн кини хатыы халлаан аннынан былытынан барар. Тэнитэ тэнээн ууһаан барар. Оттон аллара Арсан Дуолай олоҕор таах тимир туох курдук үөрбэ курдук анньыллан түһэн иһэн ханыыр. Аллараа дойду бааһалара бу иҥсэрэннэр мин илгэлээх силиспин ыланнар эмтэхтэринэ мин алларааттан хатан тахсыстахпына орто дойду дьонугар охсуулаах буолуо диир. Ол иһин кини өрө аллараа түһэрэн иһэн өрө күөрэтэн таһаарар силиһин уонна орто дойду тугун сирин аллараа өттүнэн ыытар. Ол иһин орто дойду сирин бастакы аҥаара буора сахала саха өйдөбүлүгэр туһалаах. Төһө да аллараа дойду буолбутун иннигэр ононо дьэ ол били туохпут ынахсыппыт ынахсыт тардыыта эҥинэ ити туох аһыыр сир туохтарбыт ити сүөһү өттө олорор туохта айыһыттар эгин барта ол сир бастакы араҥатыгар олороллор ол ол онон силиһэ барар аал лукмас силиһэ. Онон ити дьиҥнээх тугу сыккыһын, дьиҥнээх уруллубутун ааҕар үрдээх туох бэйэҕэ туһалаах билиини эн ким эрэ эппитинэн буолбатах, дьиҥнээх бэйэҥ илэ хараххынан көрөн ааҕаҥҥын билэҕин. Дьэ, Ольга Николаевна. Мен вопрос берехпин баарым. Ээ, дьэ, ыйытаҕа. Ыйытын аһа. Тыараһа нэһилиэгэ Болускун Бүөтүр диэн. Оскуола директор. Ийэ тыл туһунан. Ийэ тыл билигин аҕыс сыллардаахха ити куоракка улааппыт оҕолор бары нууччалыы хаҥаран баран элбэх киһини билэбин кинилэр наһаа кэмсинэллэр уонна төрөппүттэрин буруйдуур баар. Онтон билигин бу аҕыйах сыллааҕыта бу тута сылдьар смартфоммут доступный буолла, оҕолорбутугар тиийдэ уонна билигин оҕолорбут нууччалыы саҥаран эрэллэр. Онно оскуола даҕаны, дьыссаат даҕаны буруйа суох. Онно төрөппүт кинини киниэхэ ийэ тылын иҥэрбэтэҕэ буолар дии саныыбын. Манна кини оҕотун кытта кэпсэппэт, кинилиин ким кэпсэтэрий? Ютуба кэпсэтэр. Кинилиин ким оонньууруй? Телефон оонньуур. Ол түмүгэр оҕолор нууччалыы саҥарар буолан эрэллэр. Мин бииргэ үлэлиир дьоммуттан, бу коллегаларбыттан атын нэһилиэктэр дириэктэрдэрин кытта кэпсэттэхпинэ, уже Элбэх заявлениелар киирэн эрэллэр. Мин оҕобун нууччалыы үөрэтин. Тоҕо диэтэххинэ, кини нууччалыы саҥарар диэн. Бу манна холобура ийэ тылын иҥэриигэ хайтах бу төрөппүттэри төрөппүттэр оҕолорун кытта кэпсэтэллэрин дуу оҕо хайтах бу дэриэбинэ оҕото дэриэбинэ оҕолоро бары хахалыы хаҥар сылдьар дэриэбинэ оҕолоро олох нууччалыы эрэ хаҥарар буолан бу маннык кытта хайтах сөпкө Ити эйгэттэн наһаа тутулуктаах тойоххоттон киһи этэлэрин курдук киэҥ аҕа баар киһи уонна социальнай туохтар кыылларбыт диэххэ үөрдүһэн олорор. Ол эн аттыгар баар үөрүн сүүрүгүн барыта хайдах сылдьарыттан тутулуктаах. Ол гынан баран бу мин туохха хайыахпын баҕарабын. Бу далбар хотун Ульяна Ульяна учуонай туоҕун көрөргүтүгэр сүбэлиибин. Бу манна кини наһаа үчүгэй туохтары биэрэр, сүбэлэри. Оруобуна тиийэн эппиккин ити кини итинҥэ этэр. Уонна буоллаҕына мин эмиэ бу тылбыт өспүт уларыйда, хайда дьэ оҕобутун үөрэтэбит, игин дии-дии эмиэ санаарҕааммын киниэхэ туох биэрдэҕим диэбитий. Ону уонна билигин уонна ити туох хокуон таҕыста үөһэттэн биһигини аҥардас нуучча тыла эрэ туохха киирдэҥин диэммин олохтоох омуктар төрүт туохтара көмүскэммэт буолла диэн. Отон ол ким да эйигиттэн төрөөбүт тылгын былдьаабат диэн. Төрөөбүт тыл эн бэйэн тус бэйэн кылаатын баайын буолар диэн. Төрөппүт. Ону урук сэбиэскэй кэм хаҕана били туохтаах төрөппүт диэн төрөппүтү үөрэхтээх төрөппүт диэн туох диэн маны туора диэн терминнээх этэ. Ол ол оннук төрөппүт туоҕун сибилигин дьэ атын хайысхалаан эмиэ төрөппүттэри кытары үлэлэһиэххэ наада диэн. Билигин буоллаҕына бу туох ыарыы баар буолбутунан биэһэн бырыһыанын оҕоҕун төрдүс кылааска диэри, чэ ордук чуолаан төрдүс кылааска диэри оҕоҕун дьиэҕэр үөрэтэҕин диэн. Онно эн олорон эрэҥин дьэ ол оҕоҕун хайа да тылы баһылыырыгар эн бэйэн төрөппүт 100% бэйэн туохтааххын диэн, кыахтааххын диэн. Эн баҕар ол дьиэнигэр олороҥун кечуа да тылын үөрэттии өссө кини. Онон буоллаҕына төрөппүттэргэ биһиги ийэ тыл суолтатын өйдөтүөхтээхпит, харахтарын аһыахтаахпыт. Ол харахтарын аһарбыт эрбиэхэ сиэр-туом уонна итэҕэл син биир халэ эрэ өттүнэн кэлэн хайыы турар. Кыттыһа турар. Тоҕо диэтэххинэ ити атын омук тылын билэр наһаа наадалаах, туһалаах. Ол баара уоҕа киһи туоҕа туттар тэрилэ, сэбэ-сэбиргэлэ диэбит курдук. Холобура ол били туохха таҥас таҥаһа кытары сыһыана хайа кыптыйа туоҕун курдук, сытыытын курдук диэбит курдук. Оттон ийэ тыл буоллана ол кыптыйа буолбатах. Киниэхэ кини ийэ кута киһи буоларыгар кини духовнаһа кини киһи быһыытынан сүтэн хаалбатыгар. Уонна буоллана бу аҥардас атын тылы баһылаан барана чө баҕардар баай талым олохтоох да буолуохтарын сөп ол гынан баран бу улахан киэҥ аймах киһи аймах иһэр кини мунан хаалаллар тулаайахсыйан хаалаллар тулаайахсыйыы барар Америкаҕа дьэ баран олороллор дии ол гынан бараннар олонно дьонно сыанара олох атын ону ол тулаайахсыйалларын туоҕа мунтуйуулара киһи бэйэтин ийэ тылыттан миэниттэн барыта тахсан сиэрэ-туома тиийэн кэлэр ону ол тылгын билбэккэҕин эрэ ол сиэр-туом диэн ол сымыйа аҥардас ол били хамсааһыҥҥа эрэ тиэрдэн кээһэр дьайыыга эрэ Ону хайата даҕаны саха тылын уратыта атын да омуктар диэннэрэ буолуо тыл үлэлиир. Тыл. Ону ити урук туохтар диэннэр бааллар этэ. Отоһуттар билигин эмиэ бааллар дии. Ол гынан баран умнуллан тыл хаалбыт отоһуттааһын тыллара бааллар. Ол онно кистэлэҥ тыллар. Били отоһут оҕотугар тиэрдэр туох. Ону хаан, хаан бобор диэн тыл баар эбит. Дьахтар хаана барар, киһи бааран хаана барар, хорук тумура иҥин быһыннаана. Ону туора диэн тыл этэн баран силлээн кээстэхтэринэ тохтоон хаалар диэн. Ону биһи сүтэрэн кээспит. Ол, ол эйгэ тылларын, харыс тылларын, эмтээһин, томтооһун, ойууннааһын тылларын иҥиннэрэн баран наһаа-наһаа элбэх тылы биһи сүтэрбиппит. Ону маннар ити ньууччаларга оннук биир эмээхин баар эбит, өрдөөҕүтэ. Ол эмээхин хааны буойар. Дьэ онно эҥин араана дьэ нууччалыы тылы бөҕөнү дьэ онно маны кини киллэрэр эбит. Ол гынан баран учуонайдар хайаабыттарыгар сөптүө. Аҥардас биир эрэ тыла, онтута түрк тыла. Ол эрэ тылы эттэҕинэ, ол эрэ тыла ол тугу тохтотор эбит, хааны тохтотор эбит. Дьайар эбит дии. Ол хааны тохтотор тыла ол элбэх баҕайы ол бэйэтин тылынан буккуйан тэкиэн саҥарбытыттан ол биир эрэ тылын эттэҕинэ эрэ ол хаана тохтуур эбит. Улахан күүстээх олох били туох өс сылдьар буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына биһиги дьэ ол били тылбытын аахайбаккабыт умнубуппут наһаа элбэх. Ити сэбиэскэй былаас содула диэн ити ойууннааһыны утарааһына, туох сиэри-туому аанньа ахсарбат буолааһына, бэл диэтэр оту ити киһи өллөҕүнэ таҥнары хаамыахтаахпын күн хоту хаама сылдьарбыт иҥимэ бата ити тиийэн кэлэр буолла ийэ тылга дьалаҕай сыһыан. Ону ийэ тылга билигин биһиэхэ суруллан хаалбыт архыып туоҕа иһин балачча Ити оҕус диэн остуоруйа туһуруйбута норуот остуоруйата буоллаҕа дии ол кытары кини сурукка киллэрдэ дии ону да ылан аахтаххына онно уһурулла сылдьар ээ барыта күнү дьылы да онтон туон сыллардаахха суорун омоллоон хос оҥорон таһаарбыт хомуурунньуга баар дии ол ону эмиэ айылла сылдьар элбэх баа тойуктар бааллар Ону дьыл кэлиитэ диэн эмиэ баар. Тыынча 809 аллаахха оҥоруллубут туох быһыылаах. Күнэ-дьыла кытары ыйылла сылдьар. Аны биһи ый халандаарынан олорбут дьоннор ый халандаарын умнубуппут түмүгэр онно баар тиэрминнэри олоччу барытын умнан кээспиппит. Ити барыта ити ийэ тылга дьалаай сыһыан уонна сиэргэ-туомҥа дьиҥнээх бу омук олорбут эйгэтигэр сыһыана. Аны биһи биир курдук дьалаҕай һыҥыһаммыт тугу диэтэххэ биһи кэлии тылга наһаа ылбаҕай омуктарбыт. Тугу бүлүү көрдүбүт даҕаны ону ылан киллэрэн иһэбит. Токкуйдаабакка эрэ уонна этэбит ээ ити урук туттуллар этэ диэн. Холобура, олоппос диэни Бүлүү бөлөхтөр олоппос диэбэттэр, устуул дииллэр. Тоҕо? Туйахына олоппос диэн олох мас быыкаккаайык кини табуретка, ону бу үрдүк систээх, өйөнөрдөөх, европейскай оҥоһуунан кини хайдах да олоппос буолар кыаҕа устуул диэн буолуохтаах дииллэр. Онон мин ити Тибет омугун көрдүм, Кинилэр манна урукку былыргы сэттис үйэтээҕи тылларын битиҥҥээҥҥи дылы соһон аҕала-аҕала оннооҕор Facebook диэннэри кытта тоҥ-дэп диилэр хайыыллар. Тугу даҕаны гыннарар хайаабаттар. Онно кинилэргэ куһаҕан тыл диэннэрэ суох, оннор эмэһэ диэн тылларын кытары тутталлар. Кинилэргэ олорор сир диэн бу олох мас диэн эмэһэҕин уур диэн олор диэн вот онон балана биһи бэйэбит тылбытын көйгөтүтэрбит диэн урукку умнуллан хаалбыт диибит хааларбыт эмиэ билэн холобура биһи быраас да быраас диибит ким эмчит диири бэйэлээ бэйэбит тылбыт баар эмчит диэн үс хоһоон үс хоһоон олоруйбатах отоһут диэбэппит буоллун чэ ол гынан холобура көннөрү отунан маанан эмтиир кини отоһут диэхпитин эмиэ сөп буоллаҕа дии Итинник дьэ көйгөтүүтүбүт ким холобура силим диири боотуруҥ аата эрэ канцелярские товары диэҥэ тиийэмин хача силимнээҕин эрэ диирбин миэхэ аны күлтэччи көрөн баран турар килиэй үһү барыта ону түбүтэ бэл диэтэр силгинэн силимниигин буолбат тута силим диэнин тылы саха оҕото билиэхтээх ону ким биллэриэхтээх булгуччу ол учуутал дуу дьыссаат үлэһитэ буолбатах төрөппүт биллэриэхтээх төрөппүт сайдыахтаах Кини төбөтүн үлэтиэхтээх, анаан-минээн туран, үөрэх оҥостон. Бу төбөттөр үөрэхтэрэ кинилэр дьиҥнээх биир улахан туохтара ол ийэ тыллара диэн хаҥара хаҥалара. Ол хаҥа диэн тылбаастана кинэ диэн. Ону ийэ тыл диэн өйдүүллэр. Ону ол ийэ тылларын билбэт Оҕолоро тиэрдибэтилэр, ол аата кинилэр бу оҕону кэнэҕэс киһи буолан кэлбэт оҥороллор диэн өйдөбүллээх. Онон мунан биһиэхэ эмиэ ити саха туоҕунан киирэн үс куппутун сөргүтэн дьиҥнээхтии ону маны ону маны айбаккабыт эрэ олоҕуран туран гынан бүтэбитэ буоллар. Бу халгын кут аҥардас билиини эрэ буолбатах дьиҥнээх бэйэн ийэ тылгынан билиини ылыахтааххын диэн өйдөбүллээбитэ буолла. Дьэ оччоҕуна кырдьык туох эрэ туох буолуон сөп этэ. Хамсааһын. Өтүйэ диэн баар. Молотуок диэн оҕол буллубута. Мин сирэй диибин, дьоно бары страница дииллэр. Сирэй диэтэхпинэ бары өйдөөбөттөрө да буолуо диэбит курдук. Оннооҕор билин туох ыарыы аата баар буолла дии, туох диэн этэ, коронавируспут этэ дуу. Ону ким хайа иннигэр ол төбөттөр тылбаастаабыттара, кинилэр туох диэбиттэрэ, шар туора хаппыт диэн тыллыбыт сибэкки диэн, тыллыбыт чэчик диэн тылбаастаабыттара. Урукку өттүгэр биһи өбүгэлэрбит наһаа элбэх киири тылы киллэрбиттэрин содулугар, холобура биһиги билигин сибэкки диибит, сибэтии диэн. Дьиҥнээх сахалыыта чэчик диэн. Ону биирдэ эмит этэн аһарабыт. Дьэ билигин ол төннөн эрэр быһыылаах холобура. Онон туох баайа наһаа элбэх холбуллубута. Сандалы диэн тылбытын умнубуппут. Тоҕо диэтэххинэ, остуол диэн үрдүк атахтаах диэн эмиэ. Ону сандалыны оннук илдьэ эбитэ буолла билигин остуол диэн буолбатах. Сандалы диэһэ сылдьар буолуохтаах этибит. Онон буоллана хас биирдии киһиттэн тутулуктаах. Кимиэхэ кэммэккэ оҕоҥ кыайан хаҥалыһаҥарбат буоллана, ол аата төрөппүт чахчы бэйэн хайабатаххын. Эн кини кулгаахтаах оҕо, кини бата кулгаахтаах. Биһи эмиэ оҕо сылдьаммыт ким хайдах хаҥарарын истэммит улааппыт дьонор буоллахпыт дии. Онон дьиэ иһигэр кэргэнниилэр бэйэлэрэ хахалыы хаҥарар, үчүгэйдик ыраастык хаҥалыы хаҥарар буолса, оҕолоро эмиэ истиэхтээхтэр. Ону бобуу хаайыы иһин биир баар буолуохтаах. Оҕону аҥардас ол хайдах киһи сакалаатынан аһатыаҕай булгуччу миин иһэрдэр игин буоллаҕа дии. Ол курдук буолуохтаах үөрэхтээһин иҥэ сыһыана дии. Кинилэр тугу баҕарбыттарынан буолбатах. Ол телефоннарын былдьаан ылыҥ, оҕо эрдэҕинэ өссө кыра бастакыттан төрдүс кылааска үөрэнэр эрдэҕинэ. Онтон алгы баҕар кыайан тутуоххут да буолуоҕа. Аны туохтаан хааччахтаан баччаттан баччаҕа дылы диэн Уонна ол өйдөммүт төрөппүттэр. Аны билигин буолла аныгы өйдөөх төрөппүттэр баар буолан эрэллэр. Бу туохха таһаардыбыт эмиэ далбар хотунмутугар аныгы ийэ диэн биир эрэ туохтаах чэ икки эрэ сирэйгэ диэххэ дуу. Бу аныгы кэм ийэтэ диэн. Үс оҕолоох Уонна уонна да биллэн турар бу араас тыллар өстө киирэн эрэллэр, онно киниэхэ ол били билингв диэн тыл баар. Би диэн икки диэн линг диэн тыл диэн. Ол били тастан киирии киһи тыла оҕоллубат били билингв диэн. Ол билингв диэн тугу диэтэххинэ буоллаҕына оҕо икки тылы төрөөбүт тыл оҥостуохтаах. Кырата икки тылы төрөөбүт тыл оҥостуохтаах тэҥҥэ тутан диэн. Онон бу аныгы саха дьахтара отутуттан саҥа тахсыбыт үс оҕолоох дьахтара ити үс оҕотун ийэ тылынан итиэннэ туох английскайдыы нууччалыы тэҥник үчүгэйдик хаҥарарга үөрэтэр эбит. Уонна оннук күннэрдээхтэр кинилэр дьиэлэригэр буккуйбакка хаҥараллар. Биир, биир тылы хаҥарар буоллахтарына, ол эрэ тылынан буккуйбакка, бааһынайдаабакка хаҥараллар диэн. Уонна үһүс тыллара кинэ дьинэ инжи тыла английскай. Онон буолана ити наһаа сөпкө хайысха үөскээн эрэр эбит. Ити аан дойдуга Европа омуктарыгар билинг эрэ буолбатах, кинилэр өссө ол трилинг иҥин быһылаахтар. Ону буолана ханыыбын ээ холобура ол англичаннар ити английскай тыллаахтар аан дойду дьоно барыта билэр дии. Ону тоҕо кинилэр атын тылын билэ сатыылларый? Хатаан аалаппыт. Ол гынан баран кинилэр Франция тылын үөрэтэллэр. Германия тылын үөрэтэллэр. Кинилэр үс тыллаахтар. Уонна манна ол английскай тылбытыгар бэйэтин иһигэр эмиэ түөлбэ тыллардаахтар эбит. Туйаххана биис уустар атын-атын бэйэлэрин өйдөспөт биис уустара киирдэхтэрэ диэн инжи диэннэригэр. Ону ол былыргы тылларын эмиэ тута сылдьар омуктар курдук туспа омук иһэр омук. Онтуктарын эмиэ олох булгуччу үөрэттэрэллэр эбит оҕолорун күүстэригэр күүстэринэн өйдөөбөттөр ол оҕолор тоҕо биһиэхэ нааданый бу тугунан биһи тугу да гыммаппыт ол умнуллубут тылынан дииллэр эбит ол гынан баран ону эн киһи буоларгар бэйэҕин бэйэн үөргэр бэйэн туоххар Бэйэм ханыыта дьоннорун иһигэр сылдьаргар наадалаах. Уонна эн туоҕун олохтоох буолара бу курдук мээнэ һууһаа буолбакка, бэйэҕин сүтэрбэккэ киһи быһыылаах сылдьаргар туһалаах диэннэр үөрэтэллэр эбит. Ону аан дойду үтүө холобурун биһиэмиэ тарҕатан билэн иһиэхтээхпит. Уонна ити туохтар ньууччаларбыт тоҕо бара-бара ханнык эрэ ол туохха Индия киһи кыайан олорбот сиэтиэ ол эмиэ сэттис үйэтээҕи хаҕаламмыт ол тугу суругу бичиги төбөттүүгүн билэ сатыыллар игин диэн эмиэ киһи дьиктиргиир. Онтута отту кинилэр эмиэ туохтар туохха тиксээрилэр, духовноска тиксээрилэр тиийэллэр эбит. Уонна ол оҕолору Эмиэ икки тыллаахтар. Ньуччалыы бэйэлэрин тылларынан наһаа үчүгэй саҥараллар уонна ту английскайдыы. Оннук. Ол иһин буолла кинилэр тоҕо үөрэтэллэрэ түргэттэр эрээри чэ биһиннээҕэр атын омуктардаах күһүүннүк ылыналлар эбит ити тылы. Туох да диэбит иннигэр тылын олоруута иҥиннээһинэ кинилэр диэннэрэ ханна эрэ холоньууччалыы бии таҥнары гына быппат да хахылыы диэнэ таҥнары дии тылбааһа таҥнары кэлэр. Ол ордук төбөт тыла эмиэ кинилэргэ тылбааһа таҥнары оҥоһуллар. Биһиэхэ буола көнөтүннэн онон биир курдук эмиэ туохтаах арыычча иһин туохтар да кинилэргэ буоллаҕына то киһи ылара наһаа элбэх. Тыл оҥоруутун да ылыахха сөп термин айыытын холобура кинилэри үтүктэн. Ити эмтээһин туохтара наһаа элбэх. Кинилэр эмтээһиннэрин баһылыыр киһи биир эбит эдэр соҕус ыччат киһи бу тылы үөрэтэн бу тылы үөрэттэхтэринэ эрэ кинилэр ол төбөт тугун эмтээһинин үөрэтиэхтэрин сөп. Бэйэлэрин тылларын эрэ экзамен туталлар. Ханнык даҕаны ол ол быыһыгар экзамени ол английскайдыы эмиэ туталлар. Ол гынан баран сүрүн экзаменнары барыта туохтуу төбөттүү туталлар. Ону ити төбөт тылын тоҕо үксүн үөрэтэ сатыыллар ити калмыктар, ити буряттар, игин диэтэх ордук буряттар. Ити туох төбөт эмтээһинин сүһэн ылыахтарын баараллар эбит. Ол иһин маны дьол тылы үөрэтэннэр үчүгэйдик ааҕар хоруйар буолбут оҕолору ылаллар. Ону даҕаны элбэх омук оҕотун ылбаттар, наар бэйэлэрин оҕолорун үөрэтэллэр. Аны билигин ити кыһалҕаттан, хаччы оҥорооһуна буолбутуттан, аны билигин туспа кылаас арыйаннар аҥардас тастан киирбит оҕолору төбөт эмтээнигэр үөрэтэр программа киирбит былырыыҥҥаттан. Ол гынан бу карантин буолан олоххо киирбэтэҕэ. Ол онно баар чэпчэтии оҥорбуттара буолуо, баар ол индии тылын билэр буоллахтарына оҕолор үөрэниэхтэрин сөп буолуо диэбитим. Суох, син биир дьэ ол онно ол бэлэмнээх эрэ оҕолору ылаллар эбит. Онон ол бастакы хаҕалааһынын отто ол ону баҕалаах оҕо баар буоллана мин биэриэхпин сөп, онтон бэйэлэрэ син биир анарата баранар үөрэниэхтээхтэр тыл эйгэтигэр тиийэннэр. Мин ол грамматикатын эрэ холобура ааҕары уһуйары эрэ үөрэтиэхпин сөп диэбит курдук. Оннук. Онон буолла кинилэргэ наһаа күүстээх, наһаа былыргы астрологиялаахтар халлаан сулуһун ааҕааһына. Туох баар халлаан сулуһа барыта кинилэр тылларынан баар. Алтыһыылара оҕо төрөөтө даҕаны чааһын, күнүн, оноо күндэтин ыйан тураннар гороскоп оҥоро таһаараллар. Онтуктара наһаа туһалаах, наһаа киһи ханнык ханнык ыарыыга ыалдьыахтааҕын ыалдьыан сөптөөҕүн кытары ааҕан таһаараллар. Онно киһи өстөөх күннээх уонна үтүө күннээх диэн арахсар эбит. Онон холобура ол өстөөх күҥҥэр улахан кэпсэтиини эҥин ыыппаккын, онно манна айаҥҥа барбаккын эҥин диэн сэрэхтээх киһи тосунан тугун буор кутун көрүнэригэр эмиэ туохтаах үчүгэй баай үөрэр мин арыычча дэрим эбитэ буола баар ол ол эмтээһинэр да буолбатах ол астрологиятын холобура баһылыы барыахпын сөп эбит диэх курдук санаабытым. Бэйэбэ арыычча чугас атын эйгэҕэ диэн оннук. Ону ол дьэ үөрэммиттэргэ сыыйа-баайа турукка киирэргэ, үс харахтарын арыйарга үөрэтэллэр. Ол эмчит да буол, ол астрологияны баһылаа, кинилэргэ туох буол, соһуйуу буолбатах. Ол туоҕунан туох эттэрин-хааннарын арыйан туспатык көрөллөрө. Ону ол киһини ол холобура Римпоче диэн ол бile хос төрөөбүт дьоннорго тиийдэххинэ эйиэн хайа үйэҕэ хаҥарбакка да олордоххуна албынныыр иҥинниир хымыйалыыр түөкэйдиир да буоллаххына ону барытын наһаа үчүгдүк көрөллөр. Ону холобура ол бин биир Араптин Римпоче диэн олор бэйэм Гуру оҥостубут учууталлаахпын. Ол онно кэнники ол били кэргэним тиийээччибитигэр ол били хаайтараммыт туохха ыарыы хаайтарыыта буолан кэлбэккэ барбакка гынан олох кэлиэхпит инньэ көрсүбүппүт. Ону Уйбааммын кини көрөөт эппитэ нааһырдык киһи эбиккин диэн. Эн дьоннорго наһаа да үтүөнү оҥорбут эбиккин диэн эппитэ тоҕо диэххинэ кини оттон идэтинэн эмчит буоллаа дьэ Уйбаан Уйбаанабыс. Уонна кини дьону наһаа оннук тутатына наһаа хайыы охсооччута суох. Бэйэтэ чугаһата эҥин хайыы аатыы охсооччута суох. Диэххинэ дьоннору наһаа тухтук көрөр. Ону ол бэйэбит бииргэ алтыспыт эмиэ онно ол аты сиртэн кэлбит уоллаах кыыс баар этилэрэ. Олор тиийэ сылдьыбыттарын кини бэйэтигэр чугаһаппатах этэ уонна тугу да эппэтэх, хаҥарбатах да буоллахтарына кинилэр от тардалларын билбит. Уонна эппит ити дьаллыккытынтан ыраастаннаххытына биирдэ миэхэ кэлээрин диэбит. Ону мин соһуйабын буолла, хатты билиэхпин оҕо дьоннор от тардаллар эрэ хайыыллар. Ону ол атын ол Максим диэн уолум эппитин, хаты билбэккин, ото кинилэр ото бэйэлэрэ уруок билэ туохтар, хит билэр да туохтар дуче эбиттэр. Ол иһин ол кыыс буоллана илиитэ туоҕа тириитэ моонньо эрэ ыраас. Ону уонна аһаҕас таҥаһа биирдэ кэппитин көрбүтүм барыта ойуу бичик эбит алларааттан үөһээҥҥээҥҥэ диэри. Тириитэ бата татуировка. Онто да билин сууллар тыаҕа суох. Ол эдэр сылдьан ол тугу да санаабакка эрэ дьаабыламмыта онтута ол билин ону кыбыстара буолуо. Онтон ол наһаа сөхпүттэр этэ ол римпочейник диэбитигэр ол кинилэр дьэ хайаан аҕай тиийдэхтэрэ дии онтуктары мантыктары дьэ ыраастынан хайаан онтон ким да киниэхэ эппэтэх буолла ол бу дьоннор ол наркотиктардаллар диэн. Онтон чахчы ол ыраастананнар ол дьаллыктарын бырахпыттар этэ. Оннук. Онон ол наһаа өтө көрөллөр. Биһиэхэ даҕаны ити туохпутуттан ити өйбүт туоҕа өй санаа ити ийэ куппутунан сыһырыыбыт наһаа элбэх ордук санаабыт бэт бэт ордуктук сананааһыммыт ким да билиитин аахсыбакка бэйэҕин эрэ өрө тутааһын эмиэ наһаа элбэх. Ол ол барыта биһиги үһүс харахпытын көрөр дьоҕурбутун суох гынар эбит, сибикилиир дьоҕурбут. Онон бана урукку өттүгэр саха киэҥ көҕүстээх буолан билиитэ көрөрө аан дойдуну анаарара наһаа улахан эбит. Ону тоҕо били мин дэнимэ диэн үөрэтэр үөрэҕэ киһини сэнээмэ сэттэҕин ылла сэнээбиккиттэн сэттэҕин ылыан диэн. Оннооҕор кутуйах чыыптыыр диэн. Онон буоллана киһи киһини өһүргэттэриттэн былыргы саха наһаа куттанар. Хаҥаҕа барыам диэн наһаа куттанар. Наһаа эрэннэрэ дьиҥэр кини ол урук билэр буоллаҕа дии ийэ тыла сэттээҕин, үчүгэйдээҕин да куһаҕаннааҕын даҕаны. Оҕордугунан ити киһи ийэ тыла киһи куйаҕа хаххата. Киһи ийэ тыллаах буоллаҕына онно манна мээнэ тубустахха былаайга былдьаныа уһуохтаах дьиҥ дьиҥ этэ. Туйдаххына эн ийэ тылын, эн айыыһытын. Ийэ тылгын буоллаҕына 14 көлүөнэҕэ диэри эн өбүгэлэрин туталлар эбит. Ол өбүгэлэрин эйиэхэ бары араҥаччы буолаллар эбит. Ону ол мин туохха сигэниэхпин сөп итини ити удаҕан ойуун дьоннорго кинилэр көрөллөрүнэн истэллэрин ол кинилэр кытары кэпсэтии билии барыта 100% хорукка киирэр буолбата. Хорохторо бэйэлэрэ боболлор итини хоруйума диэн хорохторун бэйэм тардынабын. Барытын мээнэ лэбикирэн кэспэт буоллаа дии. Дьон ылынарын эрэ хоруйаҕын. Хорохтор олох албынчыта эбит диэхтэрэ дии бэлэмэ суох дьоннор. Онон буоллаана ийэ кут ийэ ийэ тыллааххай ордук атын омук сиригэр игин тиийдэҕинэ ол ийэ тыллааҕын иһин атын дойду эйигин ылынар эбит. Оннук. Мин бэйэм ити Индияҕа бүтүө таҥарчы 5 сыл олордум дии. Онто онно ол ийэ ийэ кутум ийэ тыллааҕым миигин олох араҥаччы буолбутун олох чахчы эппинэн хааммынан итэҕэйэбин биллим. Ону уһубу диэмин эһиэхэ кыайан бу кылгас кэпсэтиигэ ууран биэрэр кыаҕым суох. Ону сорохтор ону ол кыайан ылыммат ол ылымматахтарыттан бэйэлэрэ ол били өй-санаа туоҕар охсуутугар эмиэ аньыыга-хараҕа биэриэх киирэн биэриэхтэрин сөп. Ол иһин буддизм үөрэҕин көннөрү бэлэмэ суох киһиэхэ бэрдэрбэттэр. Ол киһи Холобура, ээ дьэ туу сымыйалаан иҥиннээн диэтэ даҕаны, бэйэтигэр бэйэтэ аньыыны оҥостор. Ол киһи аньыыны оҥостубатын туһугар ол иһин үөрэх бэриллибэт. Оннук. Онон буоллаҕына төрөппүт өйдүөхтээхтэр. Оҕо төрөппүт илиитигэр сылдьар, аатар биир төрдүс кылааһы, бэс кылааһы бүтэрэр диэри детсад сааһыттан, онон дьиэ иһинээҕи эйгэ хайдаҕыттан оҕо үөскээн тахсыахтаах, аймахтар хайдахтарыттан. Онон билигин кырдьык кэмчинээҕин үрдээх элбэх. Онон буоллаҕына хаһан баҕарар эргийэн кэлии хойут буолбатах. Оннооҕор дьол хаһан да истибэтэх, билбэтэх тылбытын үөрэтэ сатыыбыт буолбат да. Онон ийэ тылын буоллаҕына бэйэҕэр туоххар гиэҥҥэр олорор, Онон син биир эргийэн кэлиэхтээх. Хаатар буоллаҕына кэпсэппэт кыайан ол модьоҕуна ааспат буоллаххына ааҕар, суруйар уонна истэр дьоҕурдаах. Это тугу билиини ылыахтаах. Оннук. Билигин бу вопрос бааллар оны биэриим эрэ. Бу оскуола кыргыттара ыйыталлар. Хаһан эрэ оскуолаҕа кэлэ сылдьаҥҥын наһаа үчүгэй кэпсэтиини ыыппыккын, онно курдук тиэнэппит эбиккин. Кыргыттар эһиги суһуоххутун харыстаан кырыйтарыман диэн сөп. Кыыс күүһэ суһуоҕар сытар диэбит үһүгүн. Ити хайдах ону хайдах өйдүүбүтүй диэн оҕолор ыйыталлар. Хаһан эрэ кэлэ сылдьан эппит эбиккин. Киһи туох баар үүнээйитэ барыта кыламана, хааһа, тыҥыраҕа, тииһэ, баттаҕа барыта барыта буор кутугар киирсэр. Ону ол буор кут биир көрдөрүүтэ киһи суһуоҕа, дьахтар киһи суһуоҕа. Оттон ол иһин буоллаҕына ити тоҕус була суһуохтаах туйаарыба куо дэнэр. Ол аҥардас ол суһуоҕа уһун наһаа кэрэ диэн буолбатах. Төһөнөн үчүгэй суһуохтаах, оччонон бу дьахтар төрүөхтээх диэн өйдөбүллээх. Хайа да норуокка оннук. Ол иһин девичья коса, туох дииллэр, коса девичья краса игин диэн атын даҕаны нуучча тылыгар да баар буолбат да. Баар. Буоллана киһи суһуоҕа уонна туох антыанната атыннык эттэххэ. Бу тулалыыр эйгэҕин тутаҕын. Уонна тулалыыр эйгэҕэр эн суоххунан эмиэ туох биэрэн, билии биэрэҕин. Холобура, суоххун ыһан баран былыр тахсыбыт буоллахтарына, бу, дьах, бу дьахтар баҕарбыт диэн өйдөбүллээх. Эр, эр көрдөммүт. Сөп, сөп. Оҕордук. Ону уонна билигин буоллаҕына ол кыыс барыта баттаҕын аһан бараһан дьон туох да атын омуктар бу ону билэллэр Орто Азияҕа холобура. Аны кэлбиттэр кыргыттар бары баттахтарын аһан бараһан дьон уулусса ону аныылар ээ дьэ бу кыргыттар баҕарбыттар хоонньоһуохтарын сөп эбит дии. Онон буоллана баттах баттах хайдах тутулла сылдьара киһи бэйэтин көмүскэниитэ ити кыргыттарга этэбит. Уонна буоллана уһун суһуохтаах буоллаххына биир курдук эмиэ урукку урукку бэйэн да билбэт түҥ былыргы өбүгэлэргиттэн эмиэ туох тутуоххун сөп, билии тутуоххун сөп. Ол ол кистэнэн сатар билии. Онон ханнык эрэ омуктар бааллар эбит ити. Туохха үчүгэйбэтик көрдөрөллөр дии телевизорга. Ити биир ким эрэ диэн уолна айанныыр ээ. Кытайга олох атын омуктар бааллар. Ол төрүттэрин баттахтарын ыспаккалар маннык гынан хайы-хайылар төбөлөрүгэр маны ууран улахан маны муос курдук эрийэн таһаараллар. Дьахталлар бары туохтарын мунньаллар, баттахтарын. Ол балана өбүгэттэн туох диэн, харысхал диэн кинилэргэ өбүгэлэрин баттахтара. Ону саха буолан эмиэ баттаҕын биири даҕаны чып олох ыспат, барытын хомуйар уонна сыттыгын анныгар уктаһаччы. Ону ол бу киһи суох буоллаҕына, ол баттаҕа сиргэ көмөллөр эбэтэр ийэ маһыгар уган ыыталлар. Ону ол ити баттах буоллаҕына, мээнэ ыһылла-тоҕулла сылдьар эмиэ кутталлаах. Ону бу тугу билэр дьоннор, сиэри-туому билэр дьоннор уонна куһаҕан өттүнэн билэр дьоннор эн баттаххынан туһаныахтарын сөп. Эн баттаххын ыланнар ону маны гыныахтарын сөп көрдөрөллөр бат ити арааһын ону маны магияны. Ол кырдьык үлэлиир. Ааһа. Аны аны буоллаҕына ону чыычааҕын ылан уйаргын туттуон сөп ол урукку туохха баар фольклорга баттаххын ыһыма диэн. Ону ол чыычаах уйа уйатыгар туттуох буолла бу киһи төбөтө куруутун ыалдьа сылдьар буолар диэн. Оны өссө өссө биир өйдөбүл баар туох диэн. Киһи өлбүтүн кэннэ Баттаҕын ааҕан көрөн баттаа тиийбэппин орто дойду баттаххын көрдөтө ыыталлар дии. Аа, инньэ диэн баар, аа, баар. Тыгыраххын, баттаххын, онон ону манна тыгыраххын даҕаны, баттаххын даҕаны дьиэхтааххын дии. Онон буоллаҕына, дьиҥэр, мин баттахпын наһаа кыртарар этим оттон. Араарайдаан. Оннук, кыртарар этин аһа. Хайаары даҕаны, хайаары даҕаны. Ону ол мин ол хантан эрэ ол анараата тиийэн баран дьахталлар баттахтарын кыртарбаттар. Төбөт да дьахталлара Индиялар даҕаны инньэ гынан парикмахерскайга эр дьоннор эр дьоннор эрэ кырыйаллар. Аны бастаан дьэ ол тиийэммин бастаан үлэлээбитэ дьэ кыһалҕа бөҕөтө. Ону ол ньуучча итэҕэйдэр биир худуоһунньук кыыска бастаан кырыттарбытым, онтон дьэ ол ол кыыһы сырыы аайы эккирэтиэххэ наада курдук уонна бээрэ бу төлөпүөнүм олороору гынар хайаатынан. Уонна буоллаҕына эмиэ хаччы хаччы ороскуоттуоххун иҥин наада курдук ол иһин буоллаҕына ээ чаайыкка диэмин кэнники кыһаммаппын. Баттахпын хады үүннэрбитим курдук үүннэрэн сип-синньигэс турал утуйах кутуруун курдук гынан уһаан-уһаан түһэн дьаахтыыр барахсан. Хоҥнорго түргэн тарҕан Ону ол мин ити үөрэххэ сылдьахпыттан хата эрэ тас көрүҥмэр наакаалаах буолаалбыппын каамаппын. Атын эппэххалыы таҥас баар буоллаҕына уонна баттаҕым кирэ наасыаламматахпына сөп диэбит курдук. Көрөн маннык ыйыталлар ити ынырык, наһаа алдьархай диэн тылы билигин наһаа туттабыт дии. Ону ити обо эмиэ ыччаттара ыйыталлар эбит. Ону туох дии саныыгын ити ынырык уонна алдьархай диэн тылы биһи наһаа элбэхтэ туттарбыт эмиэ туттуман дииллэр дии наастаах өттүлэрэ. Ээ, туттуман иҥэн диэн ити барыта айыы үөрэ киирбитин кэнниттэн баар буолбута. Урук саха тылын барытын туттар. Уонна ол мин туо атын омук тылыгар көрдөхпүнэ ньууччаларга даҕаны ити туо төбөт да тылыгар иҥинигэр ити туох диэн контрастное диэн үрүҥ хара гынан били туоҕун көрдөрөҕүн улаханын күүрдээһин туор туттаҕын ол иһин буолла страшно красивая дииллэр ол онтукпут ол ынырык үчүгэй диэн буолар буоллаа Оннук. Онон буоллаана киһи тылын биир курдук кыччатааһына бу тылы туттубат буолааһын тый эргэтин кыаратааһын ити бобуу хаайыы эмиэ буолар. Итинник гыныма, маннык гыныма диэн. Оттон биллэн туран, туох тыллар баар буолаллар, туттуллубат, бэйэтин эйгэтигэр туттуллар тыллар, холобура ити алгыс тыллара, эмтээһин тыллара, ону ити ынырык диэни туттар туох да куһаҕана суох, ол кэннэ дом диэни туттар куһаҕан. Алгыска киирэн хаалла. Сахата ону инник диэмэ. Аа, дом диэн бу Ону ти хэрэхтээх тыл итингэ киирэн хаалбыта ол алдьатыыта ол улахан. Ол ынырык үчүгэй диэн курдук диэн буолбатах. Ити дом диэн ойунааһын тыла, алгыс тыла буолбатах. Тугу ыарыыны буойар хаайар тыл. Уонна анараа дойдуну арыйар, аартыгы арыйар тыл. Үксүгэр били тугу ыарыыны туора куһаҕаны буойарга туттуллар аналлаах бэйэтэ ол тустаах эйгэлээхтэр эрэ туттар тыллара. Ону хайдах даҕаны эһиги этибин ээ ол итинник туттар дьоннору. Хаһан даҕаны бэйэҕит туоххутун арыйан аахпатаххыт, сеттуонус таһыллардааҕы фольклору да ылан аахпатаххыт, олоҥхону эйэ ааҕыаххыт дуо диэн. Ханна оруллаһа дьэри, ханна алгыс кылга миэхэ аҕалан көрдөрүн дом диэннээх. Ханна да булуоххут суоҕа. Дом инни дом диэн ол дьэ туох ойуун аартыгын арыйыгар олбоххо олорон баран туттар тылы күүрдэр. Билиҥҥи туохтар дьиҥнээх айылҕалаах эмчиттэр эмп биэрэллэригэр онно домнууллар. Били эмтэрин күүһүрдээри уонна ол тустаах тугу ыарыыны хайааралар, тохтотооролор. Оннук. Онно буоллаҕына ити биһиэнэ барыта түҥ-таҥ. Итинник туох ити айыы тарбахтан эмиэ тугунан оҥоһуллаабыт тугунан. Хаатар мин ону олох утарбат этим дьиҥэр. Мин ол бэйэтин кэмигэр тэрис бэйэм. табаарыһым дэтэ дабыл дабылы кытары олох да бииргэ үлэлээбиппит көннөрү кэпсэттэхпинэ олох отун үрдээх үчүгэй кэпсээннээх баайа дьоннор ол гынан баран тугу кыһыйабын абарабын диye. Кинилэр ханнык даҕаны сыккыска, ханнык да фольклорга, ханнык да норуот хаалбыт айымньытыгар эгэ олоҥхоҕо сигэниэхтэрэ дуо? Хантан да сигэммэккэ эрэ бэйэлэрин бэйэлэрин дьон туттуохтарына дьоҕул, хантан эрэ информация кэлбит үһү дии-диилэр дьонну куруйбуттара кыһыылаах-абалаах. Онтуктара ити тарҕанан хаалла. Ону туттар дьоннорго эчэйии кэлэрин өйдөөбөттөр, охсуу буоларын билбэттэр. Кыһыылаах-абалаах баҕайы оҕордук. Онон буоллаҕына ханнык да ынырык даҕаны туох даҕаны ити барыта күүһүрдээһин тылыгар туттуллар. Оттон биллэн туран, итинник күннээҕи тылга туттуллар. Ону буоллаҕына киһи алгыс этээри гыннаҕына дуу, тугу эрэ үчүгэйи баҕараары гыннаҕына дуу, дьэ наһаа ынырык үчүгэйдик сылдьан кэлээригин дии алҕаабаккын. Итинник тыллар көннөрү күннээҕи кэпсэтиирэ тыллара. Онтон сиэр-туом тылыгар итинник тыллар туттарын сэрэхтээх уонна туттуу уохтаах. Сиэр-туом тыллара диэн олох атын эйгэ. Ол онно туттубут буоллаххытына дьэ онно кырдьык куһаҕан. Уонна ол бile оһоҕо эмиэ хаһан эрэ аһа сиэ диэн сиэ диэн дьэ куһаҕан эбит дьэ сиэ диэн дьэ ол туора дьэ уот сиириҥин диэн. Онто биллэн туран тыл эйгэтэ киэҥ буолар, араас-араас өттүнэн туттуллар. Ол өл диэн тыл ынырык элбэх суолталаах дии. Ити эттим диэн ынырык элбэх дии. Ол ата наһаа элбэх диэн. Онон наһаа диэтэхпинэ ол мин этэр тугум өссө күүһүрбэт, ол иһин мин күүһүрдэрибин ынырык диибин. Өл диэн туохтуурга, хоруйар туохтуурга эн өлөн хаал диэн суолталаах. Өл диэн собо иһин этэҕин, өл диэн. Оннук. Онон буоллана атын-атын туохтарынан холобура өлүү диэн смерть диэн өйдөбүл. Өлүү диэн мына киһи участь диэн эмиэ өйдүүр. Холобура бу биһини оҕордохпуна килиэби өлүүскэлээн биэрэр. Бу эн өлүүҥ диэн биһи ийэбит этэр этэ. Ону биһи өлүүҥ диэн ол это твоя смерть диэн өйдөөбөт этибит. Ол аата бу мин сиэхтээх килиэбим диэн өйдөнүүлээх этэ. Оннук. Онон тиэти бу бу хаайыытини хаҥарыба диэн сиэ диэн таарыччы эттэххэ төбөттүү эмиэ сиэ диэн. Ол аата аһаа диэн. Үүтүкчү. Оно кине диэннэрэ буолана хайда баарынан туттуллар били склонение диэҥҥэ бэриллибэт бу холобура сиибин сиэ сиэбитэ эҥин диибит оннук кине диэн оннук буолбата сиэ ол аата сиэбиттэ ол аата туох атын туох эбилиннээн ол кини сиэбит кини аһаабыт диэн өйдөбүллээх курдук буолан хаалан онно оҕоҕу аһатарга аһаа сиэ диэн туттуллар былыр былыргыттан туттуллар ону оҕоҕун Оһоҕун ону уот буоллаады. Кини кини сиэхтээх, кини сиир туоҕа айылҕатынан сиир. Ол аһаа диэни биһи кинини киһититэн этэбит. Төттөрүтүн биһи уокка биэрдэхпинэ дьиҥнээх уокка биэрдэхпинэ сиэ диэхтээх этибит буоллаҕа дии. Ону маны бу аһаа диэни киһититэн, ханалытан өссө ол ытыктабылбытын этэммит ол аһаа сиэ диибит. Оннук. Ону ити тылы көйгөтүү эмиэ сыыһа. Итингэ туттуллар, аттына туттуллар диэн ол гына араарын өйдүөххэ, өйдүөхтээхпит. Холобура, сиэргэ-туомҥа, алгыска этээһин диэн. Билин буотан даҕаны алгыспыт олорор, аны алгыстааһын диэн буолан эрэр. Хантан киирбит тылы дьэ бу алгыстааһын диэн. Ол ата хымыйынан толорооһун диэн. Алгыстаабыт курдук көрдөрөҕүн дьэ, туора көрдөрөн, просто көрдөрөҕүн эрэ. Алгыс, алгыыр диэн этэ дии урук. Олох отуруҥаата диэри. Ону дьэ, оо дьэ алгыстыы барабыт диэн. Ол аата хымыйа. Ол алгыстыы кэлэр дьонноро олох чугаһатыма. Хымыйа ол аата. Алҕаабат. Алгыыр диэн буолбат. Мин алгыахпын баарабын. Кини алҕаабыта диэн, алгыстаабыта диэн буолбатах. Аны ити туох уларыйа турара кыайан туттубаппыт били тугун ыырын кыаратарбыт биир суох аны хатаан туттубаппыт биир суох баар тылы уларытарбыт биир суох Ама кэнникинэн ол ханыы ханыыбын олохтоох силбиэтинэн киирэн барыах курдук Ис дууһаҕыттан ыалдьар, айар, үлэлэһэр киһинник буолар. Тыл туоҕа миэхэ наһаа туох ону балана мин ити хороҕор тугу кыайан көрбөппүн аһахалы биэриилэри. Ити олом мин кулгаахпын үүттээн киирэр. Наһаа бааһынайдааһын. Дьэ тугуну көрдөтө дьэ бу маны килиэйдиибит иҥин диэбит курдук буолан киирэн барар диэбит курдук. Хаатыр дьэ боппуруос диирдэрэ эмиэ миигин буруостаана төбөбүн үнтү айдан киирэр. Ыйытыы диэн ким да эппэт. Боппуруоска эппиэттээн да боппуруоска эппиэттээн. Оттон ыйытыыга хоруйдаан эбэтэр харда диэн туох үһү Үлэһии диэн оннукпут ыраатта хакаассыыгын эрэ. Дьэ тугу хакаассыыгын? Отору бүө оҕордохпут оттон куораччыт барар буолла хайа тугу үлэһээҕин диэн буолар этэ. Үлэх диэн наһаа үчүгэй тыл баар этэ. Ээ ону буолбатарбыт ханнык этэ. Ону ити аныгы эбээлэр бу мин сааһа саастаах эбээлэр бэйэлэрэ эмиэ нууччатыйан хаалан уонна дьэ ол урук бэйэбит сатаан хаҥаппаппытынан иҥэнэбитэ дуу дьэ ол сиэттэрбитигэр хатаан тылы иҥэрбэт эбээлэр буолбуһунар эһээлэр. Урукку биһи эбээлэрбит эһээлэрбит дьиҥнээх тылларын тута сылдьар буоланнар холобура мин эбээбиттэн ол эбээбит биһинэн аада чугаһаппатар кытаанахпа эбээтэ. Ол гынан кулгаахтаах буоламмын элбэҕи киниттэн истибитин билбитим диэхпин сөп. Билигин балана бу аныгы эбээлэр бэйэлэрэ нууччалыы бааһынайдаан саҥара сылдьаллар дии. Мин бэйэм бииргэ үөрэммиттэрбит дьэ хаһан дьол бүгүн оскуола үчүгэй хаҥарда үөрэппиттэр оо тэбинэ сатаан икки тылы сатаан холбообот нууччаһыт буолбут. Оннук. Ону хас биирдии киһи хас биирдии киһи кимиэхэ даҕаны ити киһи бу киһи диэн ыйан көрдөрө кыаҕын суох этэ полускун сөпкө эттэ. Тус бэйэн төрөппүт бэйэн бэйэн эрэ буолуохтаах. Онон дьиэҕэ олорор кэмҥэ дьэ оҕолору хайаан олох туох баарынан мөҕөн этэн да туран киһи хайыахтаах. Хайата да тоҕону оҕону төбөтүттэн имэрийээччиэхтааххыный. Урук оттон биһиэхэ чыпчахай үөрэҕэ диэн баар буолар этэ дии. Баара. Кыһыл чыпчахайбыт өрүөҕэ ньыллан турар буолар этэ дии. Түргэни ону тахсан сүүрэн хантан тоһутан киллэрэн чыпчахайдаан буолбута анаан-минээн бэлэмнээн кэһэллэр буолар этэ. Чэ ол биһи Аанчык биһикки эдьиийбинээн ийэбиттэнэн тугу гынаммыт эбитэ буолла ону хатаа санаабаппын. Элбэхтик ол кыһыл талаҕы амсайбыт дьоннор. Ол мин кэннибиттэн кэлээччилэр баарам сайбатахтара буолуо. Ол Аанчык Пико убайбыт барахсан оттон Аанчык тугу билэр буоллахпыт. Оннук ону тоол оҕотун охсон тэбэһин диэбэппин ол гынан баран норуот туор иитиитигэр оннук оҕону дьарыйан иитээһин эмиэ баар диэн этэбин. Чэ итин онон Манна салгыы маннык барар. Ээһин, ааһын диэн сыһыарыны туттары эн туох дии саныыгыный? Ээһин, ааһын сыһыарыыны. Ол ол түөлбэ тылларга буолааччы үксүгэр ким хайдах хаҥара үөрэммитинэн кэлээһин барааһын диэбит курдук. Дьэ-дьэ. Ону кэлии барыы, кэлии барыы диэн ити холобура кыччаабыт кылгатыллыбыта. Кэлээһин барааһын диэн буоллаҕына кэлии барыы диэтэххинэ холобура түргэн тархан сыһыан кэлээһин барааһын диэтэххинэ уонна кыра оҕустук бытаан оҕус хамсааһын. Хамсааһына бытаан. Кыра толбоннордоох биллибэт. Хамсааһына кырата хадьыыр наһаа түргэтээһинэ тохтуур диэбит курдук буолар биир курдук. Онон бу этиҥэ сыыһа туттуу диэн буолбатах. Итиҥэ туох итинник эмиэ туттар Ону били ылыы кэлии диэбит курдук эмиэ баар бат ыы ии диэн били сымнатааһын туохтара ордук ити Бүлүү бөлөх улуустарыгар итиҥэ сыыһа саҥарааһын диэн буолбатах. Сыыһа саҥарыы диэн буолбатах. Хайдах туохтарынан түөлбэтин аны биһиэхэ наһаа улахан түөлбэнэн арахсыы уох биһи хахалар бары өйдөһөбүт. Онно холобура төбөттөрү ылан көрдөххө наһаа улахан үс улахан түөлбэ тыллаахтар бэйэ-бэйэлэрин өйдөспөт. Ол ол иһигэр кыра-кыра хайдыһыылар эмиэ наһаа элбэхтэр. Урукку өттүгэр элбэх атын тыллаах омуктар холбоспут буоланнар. Онон кинилэргэ ол тыллары омуктарын даҕаны көстөөччү хас да төбө диэннэр. Онон бу ол хас да төбө дьоннор муһуннахтара дии олох. Будда үөрэҕинэн холбоспут дьоннор буоллахтара дии. Аннык. Онно ыйытыыбыт ара бүттэ дуу? Хайа иһиллэр да? Аха. Сибээспэ хайдара моһуоктанна. Миэнэ улахан Бара-бара кэлэр, бичиптиҥни турар. Бассаабынан ыйытыы бүттэ бу билигин дьэ бу билигин даҕаны дьон олорор ман хата улахан тархаһан хаалбатылар. Ыйытыылаах буоллахытынан биэрин баһаалыста бу батсаап ыйытыыта бүттэ. Онуттан бу бүгүҥҥү тэрээһиммит була буолбут чааһа били бүгүн бүгүн хассыын өйүүн тыл күнэйин буолар буолан тэрээһин наһаа элбэх олун чааһа биир чааска турбута дьиҥнэ оччотооҕу эрээри дьон үрдээҕин киирэн бу билиҥҥэ дылы сэҥээрэн истэгин олороллоро үчүгэй бу тылбытын отто суолталыыр буоллахпыт дии тыл диэн омукпут тыына буоллаа дии бу бүгүн Ольга Николаевна үрдээх элбэҕи кэпсээтэ уонна оттон ити быһааран да биэрдэ тыл да туттуутун онуттан биһи үрдээҕи элбэҕи биллибит ким ыйытыылаах Аныгы төрөппүт аныгы төрөппүт оҕото кэскилин быһыан харбыйыан баҕарбат буоллаҕына уонна кини быраабын быһыан баҕарбат буолла кини быраабын быһа төрөппүт оҕо бэйэтэ өйдөөхтөөбөт буоллаа дии ону ийэ тылын Кини ылан аҥардастыы ылан быһан сарбыйан кэбиһэр кини дьиҥэр ханнык да бырааба суох. Оҕо бырааба ити һэпти. Ону ити оҕо быраабар олох киллэрэн кэбиһиэххэ баар этэ. Тоҕо эрэ ол оҕо бырааба диэн ынырык элбэх буолбат да, дьэ ол илиигин көтөҕүө уохтааххын оннук маннык төрөппүттэрин кытары сууттаһар хадьыыр дьонноор. Баар баар Оттон ол оҕо быраабыгар ийэ тылын сарбыйбат диэн эмиэ киллэрэн кэбиһиэххэ баар этэ буоллаҕа дии. Бу оҕону көмүскүүр. Кэнэҕэс кини баҕар ол улахан тугун суох оҥотторбута буолуо дии. Онон буоллаҕына аныгы төрөппүттэр оҕоҕут аан дойдуга ыыттанан баҕарар буоллаххытына, аан дойду киһитэ буолуон баҕарар буоллаххытына, бэйэтин бэйэлээх төрөөбүт тылын быһыы аһарбыйа оһохтоох. Анаан-минээн бүөлүү оһохтоох. Киниэхэ үтүөнү оҥорбоккут, ол алдьаттаҕыт эрэ. Хөп хөп ити быраапка кырдьык киирэн наада. Аны маннык ыйытыы баар. Тылынан ыраастаныы туһунан эн туох тугу этиэн сүбэлиэн этэй? Бэйэбит. Тылынан ыраастаныы диэн наһаа улахан сиэр-туом. Ол ону сөпкө хаҥараҕын уонна бэйэн туругун үчүгэй буолуохтаах. Куһаҕаны ханыыһаныыга хайдах да кыайан ыраастанар кыаҕын суох. Ыраастаныы биир көрүҥэ төбөн иһиттэн туох баар куһаҕан санааҕын барытын ылаҥҥын кыйдаан кээстэххинэ, бэйэн бэйэҕэр олорор буоллаххына, ону туох да санаа төбөн иһигэр хаалан хаалбатах буоллаҕына, ол улахан ыраастаныы диэн буолар. Оттон тылынан киһини бэйэтин бэйэтэ эгди гына сылдьар соргуна аахпыт буоллаххытына, түптэр диэннэр бааллар. Киһи киһи бэйэтэ бэйэтигэр этиннэрэ, уонна чугас дьонугар этэрэ. Күннээҕи алгыс диэбит курдук. Алгыс уһун сиэ уһун киэҥ буолар, уонна хайа дана айыыларга итэниилээх буолар. Оттон түп буоллаҕына тутатына били туругурдун игин диэбит курдук луозун тыллар даҕаны ол түп буолан хаалыахтарын сөп. Эн холобура эн итини хатыыгын диэбит курдук. Ону буолла мин итини хатыыбын диэн холобура бэйэҕэр бэйэн итини сылдьар буоллаххына онтон эмэ түп Ону ол холобура ити урукку бэлэм буол. Бэлэм буол дии барыта түп алгыс буолбатах, кыратык хамаанда курдук дии. Ол гынан баран киһиэхэ туох биэрэр? Туох эрэ тугу сорудах курдук биэрэр. Хайыт уһугуннарар курдук гынар бэлэм буол диэн. Ол ол ити тыллар киһини ыраастыыр диэн буолбатах эрээри туохха эрэ киһини манна халайаллар туох торумнууллар диэххэ сөп. Ону киһи бэйэтигэр эргийэ сылдьар куһаҕан тыллар киирдэхтэринэ тохтотон кэбиһэр тыллары булуохтаах киһи бэйэтигэр куһаҕан санаа элбэх буоллаҕа дии. Оннук маннык ындырҕаһыы туохха эрэ хатаспатах, иҥиннээбэтэх киһи киһи барыта үтүкчү буоллаҕа дии. Ол онтукка онтуйан ньаалаҕай курдук арахсан баран хайаабакка эргийэн кэлэ сылдьар буолар. Ол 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 санааны тохтотон кэбиһэр гына эн туох эрэ хаһаас этиилээх эбэтэр толкуйдаах буолуохтааххын эбэтэр олоххуттан туох эрэ үчүгэйи санаатаххына манньыйан кэлэр туохтаах эрэ буолуохтааххын диэн. Холобура, оҕо уруттаххына кимтэн эрэ урук туппут буоллаххына наһаа үөрэҕин буолбат да. Ону ол холобура хомойох хоргута туохтан эрэ хайыы кэмҥэр ол үчүгэй баайы урук туппут туоххун санаан ыллаххына хайыаҕа ол били куһаҕан туоххун үтүрүйүөхтээх диэн. Ону тоол тылынан ыраастаныан кэриэтэ эн тылгын кыатанаҥҥын дьиҥэр ыраастыйдьахтаах. Куһаҕан тылы хаҥарбат буола сатыахтаах. Үөхсүбэккэ буола сатыахтаах. Ону ол үөхсү тыллара диэннэр эмиэ бааллар ханнык эрэ түгэҥҥэ оттон ол туох литературнай персонаж туханнык туһаҥырарыгар эмиэ иһин туттуллуон сөп ол гынан баран ити ыс букватта хаҥараллар үөхсүү тыла баар буолбат да сахаҕа ону ти кыргыттар тутта сылдьар буолаллар Биһиэхэ ол били худуоһунньукка үөрэнэ ырыттахпына кыргыттар дьэ оннук дьэ ыс букванан дьэ үөхсэллэр. Ону дьэ хахылыы хаҥардыбыппаттаа дииллэр. Ону ис хоһоонун билэҕин дуо диибит. Итиэн анныгына сиирэ астарбыппын диэҥин үөхсэҕин диэтиэн. Ол аата аһаҕас хайа барбыт диэн суолталаах. Сиирэ барбыт диэн. Ол аата бүтүн буолбатах, туоҕун сүтэрбит, куһаҕан, ходур дьахтар диэн суолталаах. Онон дьахтар киһи аньаар киллэр онно хаҥарара диэн сүрдээх буолбат да. Ол эр дьоннор дааны үчүгэйи ханаанан үөхсэллэр үһү. Үксүн ити дьахтары хэнээн, ону дьахтары хайааһын туоҕа. Аны били ахтанан үөхсүү эмиэ туохта үчүгэй оһуох ордук дьахтар ахтатынан. Оннук буоллаана ол ол ыарыыны бэйэлэрэ ыҥыран кэлэллэр. Ол эр дьоннор да ахталлара олох буолбатах. Эр киһи хаамай биир сиикэй сирэ онтугута буоллаҕа дии ахтата. Онон буоллаҕына хайа даҕаны киһи чааһынан үөхсэр алҕаска даҕаны оннук маннык диэн хаҥарар куһаҕан сэттээх сэлээннээх ыҥыран ылар бу соргуга холобура биир холобура аҕалбытым ол били хүү такыр талбах дии дии туоҕун оҕотун туох мөҕөр эр киһини оҕото кырдьык такыр тарбах буолбута кэнники оннук онон буоллаҕына киһи тыла сэттээх ол эн ону билбэтэргин даҕаны онон уоха били кыыһыра абара сылдьар кэмҥэр күүскэ хаайынан кээспит буоллаххына, онтуйун ол хайыыр уһуктанар, кырыыланар. Таллаах. Онон буоллаҕына тылгын кыатанаргын кытаныахтааххын. Ол кэритэ хаҥарбакка сылдьыбытын судургу диэбит курдук. Туох мээнэ-мээнэ тыллаһыан кэриэтэ. Ону киһи уолҕамдьы кыыһырар туоҕа уйулҕаһыттар этэллэринэн отуччуһа күндэ буолаччы. Муҥутаан биир мүнүүтэ буолуо. Ол кэмҥэ эн кыатаныахтааххын, онтон дьэ киһи уоскуйуохтаах дии. Оннук уонна тоҕол бэйэн бэйэҕэр ханнык да түбү айынарын бэйэн билэҕин, мин кыахтаахпын да диэххин сөп, этинэ сатыыбын да диэххин сөп, бэлэм буол да диэн этинэ сылдьыаххын сөп. Ньууччалыы даҕаны бааллар дии, все получится диэн, эҥин диэбит курдук. Оннук ону баллана тоол ыраастаммыт тыллара туспа сиэр-туом туохта харыс тыллар да бааллар, эмтиир да тыллар бааллар. Ол ол дом диэммит эмиэ киирээччи ол эмтээһин туоҕу буойуу, ыарыыны буойуу уонна аартыга арыныы тыллара. Оны эн бэйэҕин бэйэн онну домнуна дьыбаккын, кими да домнообоккун. Олсун домнуоһуохтааххын, эн ойууну даҕан буолбатах буоллаххына. Ону ол алгыска ол тыл киирсибэт. Онно хүбэм диэн ылаҥҥыт урукку тахсыбыт кинигэлэри көрүҥ. Бу туохтар үлэҕэ тол буолуон сөп этэ. Туохтар библиотекардар электроннай кинигэ таһааран эрэр эбиккит. Ол онно тол урукку өттүгэр тахсыбыттар онно мана авторскай бырааптар эҥин диэн хуа буолуо холура фольклору эҥин хайаан ол ону таһаарыҥ ээ ким туохтаах ол оннук кинигэлэр билигин кэнники хатыламматахтара тахсыбатахтара миэхэ баалар быта идьирийэн бүппүттэрэ диэбит курдук ол оннуктары таһаарыахха баар этэ ити Сивцев диэн кылгас быһаарыылаах тылдьыт ол мин ону ханна да көрбөппүн Холобура ол библиотека фондатыгар баар буоллаҕына, ону даҕаны киһи таарыан сөп. Онно наһаа элбэҕи уһуохтанан баран, сүрдээх туох баайы бэтэрээҥҥэ оһоҕос умнуллубут тыллар бааллар. Ону киһи ону туһаныан сөп, тарҕатыан сөп. Ол аҕамсас Бэкээрискэй улахан баайыны киһи баҕарда кыайан киллэрбэтэ буолуо. Оттон ол сэбиэскэй кэм хаҕана тахсыбыт тылдьыттары иҥнэри киһи киллэриэн сөп буоллаҕа дии. Туһалааҕы фольклор өттүн хайыыр гына. Уонна тоол туохха архыыптан дьиҥнээх архыыпкаттан оҥоһуллубут туохтары үһүйээннэри, номохтору олортон киһи эмиэ наһаа туһанан сөп аҥардас хайдах тылы туттубуттарын даҕаны көрүөхтэрин сөп. Холобура мин оннук үһүйээнтэн буҕа диэн тыл туттулуутун билбитим. Бэйэ буҕа диэни олох туттубаппыт, умнан кээспит тылбыт. Ити туохха Араспаанньаҕа эҥин эрэ хаалан хаалбыт холобура Бугаевтар иҥин диэн бааллар. Буҕа диэн былыргы саха тыла омугар туох диэн атыыр оҕус диэн. Ону тоҕо эрэ биһиэнэ атыыр оҕус буолан хаалбыт туох баардар харыстааммыт этэ эппиппит буолуо тоҕо диэтэххэ буҕа диэн уруккута биһиэнэ таҥарабыт эбит. Ону ол таҥарабытын күн аайы тутта сылдьыахпытын баҕарбаккабыт ол атыыр оҕуска кубулуттан кээһэн баран устунан умнан кээспит буолуохпутун сөп. Ону ити буҕа диэн тылтан ити буҕатыыр тахсар. Итиҥэ урук чуораанчыкка бэл диэтэр хоруйбутум икки тылы холбуу сылдьар диэн. Буҕа диэн урукку саха уонна түүр тылыгар атыыр оҕус инники биһиги матриархат ийэ ийэ таҥаралааҕардахпытына сиргэ сиртэн аһыыр эрдэхпитинэ сүөһү баайдааҕар эрдэҕинээбититтэн көстөр. Оттон сылгы сүөһү дьөһөгөй оҕото кэнники баар буолбут историческай өттүнэн кытары. Онон ити кини атыыр диэн дьиҥэр ити туох сылдьар? Сылгы аата. Сылгыны атыыр дииллэр. Тугу туоҕу оҕуһу буолбатах. Онон маны дьиҥнээх араас көрүҥүнэн. Ойун буҕа уонна атыыр холбооһуна икки атыыр буолана эр дьоннор хайуйаҕа баһылаабыт кэмнэрэ буҕа буна дьахтар өттүнэн онон буҕа атыыр диэнтэн буҕатыыр тахсар туох да уларыйыыта суох оннук ону тиби тылбытыгар барыта көстө сылдьар сиэрбит туоммут туох баар биһи бэйэбит билиэхтээх туохпут итэҕэлбит кытары көстө сылдьар буҕатыыр хантан баар буолан хаалбыта айыы дьонун араҥаччылыыр буҕатыыр. Ол гынан баран, ити холобура буҕа бэйэтинэн эмиэ туттуллар. Атын омуктарга холобура букаи диэннэр бааллар бат, күстэй дьоннор, боотурдар да бааллар, батырдар. Биһиги буоллахпына холбоммутунан туттабыт буҕатыыр диэн. Ону өссө аһара бараннар нууччалыыттан киирбит дииллэр. Бокатыыр диэн. Аны букатыыр диэн ис хоһоонун билбэккэлэр этин тылын суолтатын билбэккэлэр эрэ нууччалар көннөрү сүһэн ылбыт тыллара. Ол ис хоһоонунан биллэн туран буҕатыыр, буҕатыыр. Ол гынан баран кинилэр тыллара буолбатах. Ону бэйэлэрэ эмиэ билэллэр. Арай ол били ким диэн этэй бокуонньук. Раздорнов диэн этэ Задорнов сымыйа кырдьык туохтар быһааралары биэрэр дии буога тыырыч иҥин дии дии айыы Ольга Николаевна биһи дьэ бу туохпут түмүктэнэн эрэбит ону баны эйиэхэ ыыппыттарынааҕын иһитинэриим сөп олус бэртээхэй дириҥ ис хоһоонноох кэпсэтииҥ иһин Ольга Николаевна улахан махтал диэбит биир Өссө биир баар. Ольга Николаевна олус интэриэһинэй, сэргэх кэпсэтии буолла турар. Бастатан туран, оҕону иитиигэ дьиэ кэргэн сүрүн оруолу ылар, онон оҕо сайдыытыгар, кини хайдах киһи буолан тахсарыгар эйгэтэ быһаарар суолталаах диэн этиигэ сөпсөһөбүн. Сахалыы тыыннаах оҕону иитэргэ эдэр дьиэ кэргэни кытта ситимнээх, интэриэһинэй тэрээһиннэр бараллара буоллар диэн баҕа санаатын биир бу көрөөччү истээччи эппит эйиэхэ анаан уонна биһиэхэ анаан. Ольга Николаевна Умсуураҕа улахан махтал, элбэҕи биллибит, туһанныбыт, улахан улахан махтал уонна бары үтүөнү баҕарабыт диэбиттэр. Дьонно, Мин эмиэ баһаалыста этэбин да. Бачча Ольга Николаевна бу бу көрсөрө түгэн көстүбүтүгэр туох үтүө күннэн мин Прасковья Николаевна диэммин сулуйсан оҕону сайыннара киин иитээччитэбин. Онон биһи бу аан бастаан сахалыы тыыҥҥа били киирэрбитигэр олоҥхоҕо киирэрбитигэр эһиги кинигэ аатын ылан хас биирдии бэйэбитигэр туохтаабыппыт бэйэбитэ билэ атласпыппыт уонна ол ону били аамастаан эти соргуну аахпыппыт. Аамастаан соргуну ааҕан настольник кинигэ курдук оҥостоҕо тэнэппиттэрэ. Онно билигин хас биирдиигэр холобура эһиги кинигэҕит баар. Ону уонна ити бу соторутааҥҥа диэри оҕолорго хайдах ити алгыһы киллэрэбит диэн туохха темаҕа тиийэн баран туох эмиэ маннык хасыһан аахпытым. Муну ааҕан баран муну ити түп этинии дьиэнинэн ити туох бу күннээҕи олохторугар бу режим туох күннээҕи туохха били оҕолорго киллэрэргэ туох түп этинии диэн киллэрбиппит хайдах ити эһиги Ольга Николаевна били кинигэ аатынан көрөн түп этинии диэн улаата оҕолорго бэйэлэригэр ылынналларыгар. бэйэлэригэр үчүгэйи баҕараналлар дии баҕараллар холобура. Онно алгыс этии диэн буолбат, түпэтинии диэн. Онно кулат биһи сепкүлээн эрэбит туу хайдах туу холобура аһыылларыгар туох докумуоҥҥа киллэригэ холоро кыра оҕолорго түпэтинии диэн киллэрэбит. Ону улаана холоро аһаабытым амтаннаах буолун сиэбитим сэниэ буоллун диэн холобура холобура диэн эттэххэ ону туйалдарыгар холобура эт киһи элэйэр, сыа киһи сылайар, сытан сылаанньыйан сынньанан туруох диэн. Инник курдук түпэтиниилэри холобура бу дьарыктар да иннилэригэр эбэтэр хастар да холоро аҕыс айыыларбыт аргыстастынан сэттэ иэхтү эҥэрдэстинэр диэн ити биһи түп этиниини оҕолорго киллэрдибит диирбит сөп дуу сыыһа дуу? Оттон те сөп баа буоллаа дии. Туохтан айыы үрэҕиттэн булкуппалаах онно кини кини майгынныыр. Эһиги туоххутун ылбыккыт? Эһиги кинигэҕитигэр олоҕуран ити түп этинии диэн киллэрбит. Ити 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 эттэргитин этин аҕыс айым аргыстастын эҥин диэн холобута айым диэн баар этэ диэммин. Ону урукута диэн эйиэнэ тоол дома суох. Онон те хаамый сөп. Ити дома суох мин ылынабын. Отон ол эһи туохтаан биэриэххитин баара буолаххына, күүһүрдэн биэрэр биэриэххитин баара буоллаххына, биир үчүгэй тыл баар туску диэн. Кэннигэр. Туску диэн манна хайысхатын биэрэр. Холобура, ити оҕолор холобура аһаары олороннор холобура дьэ били минньигэстик аһааҥ диир. Онтон дьэ махтал диэн баран хайаан даҕаны аһаабытым амтаннаах буоллун, сиэбитим сэниэ буоллун иҥин диэн маны хайаан да хаҥараллар. Үчүгэй, онто те аҕас айым аргыстасын иҥин диэн кэнниттэн холобура туску диэххитин сөп тутаххына ол аҕас айыы аартыгын туоҕун туһуйан көрдөрөөһүн буолар. Хэпти. Ити кыра алгыс, аччыгый алгыс. Ол гынан баран киһи бэйэтигэр бэйэтэ ити кылгастык этэр эти түп. Тиһаамый сөп. Уонна тоол өссө туохутугар олоҕуран ити ылбыппыт. Аа, те уонна то дьигэр буоллана туох быытынан ити алгыс саастаах киһи уйар киһи хайыахтаах алгыс этиэхтээх. Ол иһин буоллаҕына сааһа кыра киһи оҕо киһи алгыс этиэ уохтаах. Онон ити түп диэнэ сөп. Алгыһы буоллаҕына аҕа баһын тоспо олорбут дьоннор алгыыллар диэн, толору олохтоох дьоннор алгыыллар диэн эбэтэр идэлээх дьоннор алгыыллар диэн. Аны аны буну билэн дьэ алгыс түһэрдибит да түһэрдибит дииллэр. Ханнык да алгыс түспэт, былыргыта буоллар алгыһы көтөҕөллөр диэн. Алгыс айааһыннаах. Ол иһин ол ыйааһын уйар буолбут саастаах эрэ дьоннор көтөҕөллөр диэн түһэрэллэр буолбатах. Биһиги алгыһынан биһиги тылбытын, көрдөһүүбүтүн айыыларбытыгар илдьиэхтээхпит, тиэрдиэхтээхпит. Кинэ бу үөһэлэр, ол иһин көтөҕүллэр. Кинэттэн таҥнары күөкээн түһэрээһин буолбатах. Ким да онно эйиэхэ мэ бу баар диэн баран туттара ыппат. Ону оннук курдук саныыр буолбуттар балар. Үөһэ таҕыстыбыт, кинэттэн алгыс ыллыбыт килиэп курдук уонна аллараа түһэрдибит диэн. Оннук буолбатах. Дьайыыта кинини көтөҕөөһүн диэн. Ол иһин манна оҕоҕо алгыс этиттэрбэттэр, кини тыынын, ыйааһынын кыайан уйар кыахтара суох оҕолор. Оттон түбү буоллаҕына, күннээҕигэ киһи барыта туттуон сөп, ол иһигэр оҕо эмиэ. Ону аһаамый сөпкө гыммыт. Күтүр сөпкө гыммыккыт диэхпин сөп. Ити саамай диэн ньууттан киирбит. Онтон буоллаҕына ити тылбааһа дьиҥэр уруккута күтүр диэн, ону ол күтүрбүт буолан күтүр өстөөх куһаҕан диэҥҥэ туттуллар курдук буолан хаалбыт. Дьиҥэр буна күтүр диэн күтүр улахан, хаамый улахан, хаамый диэн ити туоҕа тиһиччэр. Ону мына эһиги күтүр сөпкө гыммыккыт диэхпин сөп. Онон Хамсык кэми бүтүө буллаҕын. Этэҥҥэ көрсүөххэ диэри күндү доҕоттор. Бары этэҥҥэ сылдьын. Дьэ, махтал барыгытыгар. Махтал диэри.